Bon tardi na tur nos oyentenan di 94.7 Bos di Boneiru. Awor aki nos ta den programa, nos ta bai kuminsá ku e programa di Mi Deporte 94.7. Awe nos tin 31 di òktober di aña 2023. E nuna dies a pasa pa historia awe i mañana nos ta kuminsá ku e promé dia di luna di novèmber, e penúltimo luna di e aña 2023. Shona manera nos a bisa semper tur hende ta komentá, tempu dia pa dia ta pasa mas rápido. E oranan ta keda mesun kos, pero tur kos ta keda mesun kos, pero e teknologia ta pone ku tur kos ta bai rápido si bo no ta Al tanto ku e teknologia ei bo ta keda tras. Esei ta sigur sigur teknologikamente lo bo keda tras. Awe nos tin laga biso awe mi tin mi biso mi tin un sombrero bisti aki p'e mainta mi a dal pa e wer yaba ku ta tin pa por pa ta hasta un para paraplu mi a usa tambe awe ku ta tin hende pasa saka potrèt ku kosnan ei pero loke mi ke bisa ta. Tokante di awaseru tambe ku ta algu ku nos tin ku kosa fe, tin un tempu pisá den nos banda aki, pero esei nos mester dje ojalá ta awaseru nos ta haña i un tiki mal tempu oke esei ta wèlkòm pero no hopi mal tempu manera ta pasando wisa na Mexico. Pero pa bin bèk riba e parti di deporte nos tin ku bisa aki na Boneiru. Nos tabata tin, den fin di siman ei nos tabata tin timnan di waterpolo aki na Boneiru, Orca, Orca uno ku Orca dos segun mi, di Kòrsou, i nan a bin hunga kontra Barracuda i otro dos tim mas aki na Boneiru. I Orca ta esun ku a hasi, ta tin un tremendo prestashon, el a gana tur su weganan ke ta tin i asina tambe a risibí diferente premionan ku ta tin disponibel den e kaso aki. I e otro un Orca dos si mi ta kibuká esei tambe a pèrdè kontra Orca uno pero el a gana tur su weganan ke tabata tin kontra di ekipo di Boneiru. Esei ta informashonnan ku nos haña. Anto riba esaki tambe mi ke komentá pasobra bo tin e parti di waterpolo ke ta wòrdu hasi praktiká aki na Boneiru. I sigur sigur dor di hulandesnan europeo nan a bini basta tempu kaba ta hasi e praktika aki, lokual ku no ta asina konosí aki na Boneiru i e ta keda manera den un gremio paso aki na Boneiru ya bo tin tantu partisipante i mas bo tin hopi muchanan yòn ta siña landa si ku tur e kosnan ei pero e landamentu aki na Boneiru. Mi ta kòrda tempu ku mi a kuminsá e ta elementair zwemmen, esei ta kimen ku e hende ta wòrdu pone òf e mucha den e kaso aki ta wòrdu pone den un posishon kaminda ku e por defendé su mes den laman i konsekuentemente e ta haña un diploma ku ta rekonosé ku ta kai bou di fina tambe ku ta rekonosé ku Despues den bida ora ku awendia nan ta eksigí pa tantu laga bisa pa polisnan, duana, pilot, stewardess, noem maar op, tur hende, juffrouw di skol, meneer di skol, nan ta eksigí den ku nan tin den nan kurikulum nan tin un diploma òf si diploma di landamentu sea A òf B òf mas ku nan ta opto pa nos ta biba riba un isla. Isla ta yenando ku hende ku kosnan ei, dus bo mester tin e diploma, e konosementu anto e abilidat pa bo por laga bisa ku bo por yuda den kasonan di emergensia òf yuda tambe pa e mucha haña mas kurashi ke por sigui su lèsnan di landamentu, mas kos. I no e konosementu, e rekonosementu ta un diploma. No ku e diploma ta landa pa bo, ta bo tin ku landa, ta bo tin ku praktik'é. Pero e diploma ta duna bo un reconocimento ante di ley cu bo ta opto y capaz y responsabel pa bo haci esey. Y asina nos ta bay sigui tambe, nos tin mas informacion tambe, segun nos a comprende e ekipo femenino di Boneiru a hunga na Aruba, bay Aruba bay hunga, pero ayana si mi ta ekiboca nan a perde tambe e wega contra di Aruba, ke men Aruba a saca sla aya na Aruba y Nan ta tin un wega tambe ku nan a gana, wega di kos ku nan a gana. Mi sa ta konta kua ekipo si direktamente. Anto asina pone ku nan ta den un posishon hopi favorabel tambe pa e siguiente bueltanan ku lo bini. Di otro un banda nos ta haña ku e selekshon. femenino di Kòrsou tambe a gana di Anguilla, skor di dos nada. Tambe ta posishoná su mes un tiki mas mihó riba e tabla di posishon den su grupo. I esei nos ta kontentu ku tòg kon ku bai bin nos selekshonnan tantu di Boneiru, Kòrsou i Aruba ta progresando den nan weganan ku nan tini. I banda di esei tambe nos tin ku Lionel Messi, e legendario hungadó argentino aki, el a gana su di ocho balon di oro, ke men poniendo un rèkòrt awor ke e persona ku tin mas balon di oro ganá den historia di balon di oro ku kos nei. I tin otro informashonnan tambe kaminda ku FIFA a duna e hungador, no e hungador, den un komunikado FIFA a bisa ku e a suspendé Rubiales, Rubiales pa un periodo di tres aña. E meneer Rubiales ki ta esun ku tabata e coach di e ekipo selekshon di Spaña ku ora ku nan a gana e FIFA World Cup pa hende muhé. Parse ku ora ku e ta felisitá e hendenan, e mucha muhé a pasa su dilanti un di e hungadónan i parse ku el a bras'é i te hasi el a sunchi riba su boka. Esei a lanta masha kontroversia mi ku kosnan ei, pero awor ku el a wòrdu suspendé tambe pa tres un periodo di tres aña for di e parti laga bisa di ta aktivamente ku selekshon òf kualke movishonnan ku tin kaminda ku E ta traha ke dam, no ke damanan so, pero ku tur loke ta atendé ku selekshonnan òf ku hungadónan, ekiponan di ekiponan. I asina nos tin ku haña, nos a haña tambe ku tin un komunikado ku ta bisa ku ta te na final a afirmá ku Rubiales durante di entrega di medalha, dus esei a pasa, loke a pasa den diestres di cosa artíkulo el a violá artíkulo numero dies di kódigo di disiplinario den e parti aki. I seguidamente mi ke bai komentá un tiki riba e sistema di kon nos futbòl ta bai òf desaroyo di deportenan aki na Boneiru. Nos no ta haña masha hopi informashonnan disiendo te hasta tin deportenan nobo ta bini aki na Boneiru, pero bo no ta haña hopi informashon. Mi sa ku hendenan te ainda nan tin reset di di regata òf nan ta sosegá ainda òf ku práktikamente nada mas no ta bai sosodé. Bo no ta haña niun komunikado, bo no ta haña niun informashon. Tin kosnan ku ta pasa den nos deporte futbòl, nos komentá un tiki riba nan, pero debí ku nos no, ami sigur no ta un hende ku a wak último añanan manera mi a bisa weganan di futbòl aki na Boneiru, dus mi no por bai komentá riba nan. Sí, loke ku mi por komentá i trese dilanti ta kon e sistema tabata ántes. Kon e kosnan tabata kana hopi mas mihó i despues ke mas nos a moderná, mas teknologia a yuda, nos a haña hopi hopi ayudo si pa materialnan, terenonan a wòrdu update, praktikamente tur tereno ta tin yerba awor aki i tur tereno den futuro mi ta kere ku tur tereno lo haña lus tambe. I asina e por bai praktiká mas tantu. Nos ekiponan a bira mas tantu. Nos tin e ponensia ku nos ami personal ta kere ku mester bin ku un segundo divishon, pero esei ta esunnan konserní mester wak e i studi'el. Anto asina ei nos a sigui. Pasobra den siman mi a wak un wega tambe afó nan a kaba, si mi ta kiboká ta ocho nada, un wega di mi sa ku ta di un di e. E liganan, segun mi ta liga na na Alemania, un wega ka kaba ocho nada. Ke men timnan grandi tambe ta perde, pero esei no ta hustifiká ku nos timnan aki banda ku ta, ami ta bisa nene base amateur ainda, ku ta hustifiká ku nan ta perde ocho nada òf dies nada òf mas. Pero loke si ta ku nos tin ku buska e origen na unda. E kos ei ta sintá i na mi konsepto, a traves di mi añosnan den e parti di futbòl akinan tambe, mi ta bisa ku e ta praktikamente un falta kaminda ku nos no ta prepará nos hungadónan, nos ekiponan, i nos tin ku prepará hungadónan individualmente i nos mester konsientisá e hungadónan tambe. Ku pa moderno ku mundo a bira nan tin muchu mas posibilidat ku laga bisa un kuarenta aña bai patras. Pasobra ainda nan no ta tin nada di e kosnan aki pero tòg bo tabata mira ku bo tabata lucha ku arma i kuerpo pa bo yega na un nivel i hopi di nos tabata tin e bista idolonan ku nos tabata tin den prinsipio mi lanta komo mucha semper mi a tende di Pele. Despues bo a tende di Garincha, bo a tende di numero op di a bin den tempunan mas despues, bo bisa ta un trinta aña pasá of mas, kaminda ku ta tin un Johan Cruyff i asina ei bo a sigui haña hopi idolonan. Awor ke nos tin un grandi mi a kaba menshoná ei ku ta Messi, i Messi ta tin Neymar, tin Ronaldo, tin diferente hungadónan grandi ku tin awor ke tin poko hóbennan ta biniendo tambe masha bon mes. Anto. Pero si bo mira tòg den nan tambe bo ta bai haña ku tin e karakternan, e komportashonnan riba vèlt ta kambia. E por kambia futbolistikamente, mi ke por nan por desaroyá bai, pero e fundeshi ta keda ku e ta un wega ku un wega ku tin laga bisa bo tin kontakto ku otro, pero bo mester kuida bo kurpa. Ántes aki na Boneiru nos tabata hunga riba terenonan di tera. I einan nos tabata tin semper kontaktonan tambe, pero si bo mira bon, un sliding bo bin, bo ta haña tin biaha ku un hungadó pa deskuido, mi ta bisa, ta skòp un hungadó pa deskuido, e ta skòp un hungadó na un parti ferfelu di su pia, ku por kos'é un pia kibrá o kos asina, pero den historia ku mi a konosé, mi por bisa ta dos. Dos pa tres hungadó mi sa ku a yega di frakturá nan pia, un kaminda ku den boka di pueblo konosé ta bisa pia kibra. Asina otronan por ta haña problema ku meniskus, pero esei ta bin tambe dor di e forma di práktika kon bo ta hunga, un mal movishon òf un mal kos hasi ta kousa bo esei. Tur kosnan nos a tin. Awendia nos por prevení tur e kosnan, pero atrobe shona mi tin ku trese dilanti. Aki poko dia nan a kuminsá yama mi e di disiplina. E ta kontento tambe ku nan por yama mi, si no mi tin problema ku nel. Pero loke ta pasa ta di disiplina ta konta shona. Si bo no tin disiplina, bo tin tur abilidat, tur konosementu, pero semper lo bo keda ku problema. Nos a mira el a pasa ku Johan Cruyff, nos a mira el a pasa ku Maradona, nos a mira e pasa ku diferente otro hungadónan grandi ku por a bira grandi. Nos a mira e laso ke ku Neymar mes tambe kaminda ku el a madurá un tiki pero tòg el a keda ku su kosnan. No ku mi ta bisa ta falta di dje ku el a haña e frakshon ku el a haña lastu den e wega kontra di Uruguay pero einan bo ta mira atrobe dor di tòg tene e bala mucho. Segun ami, no ta e hungadó, pero ta e mes a fracturá su pia, su, el a kibra su, bo bisa su cosa na, e bandnan di riba su patella ei, anto e kruisbandennan, i awor ke ta for di wega practica activo sigur. Ami ta kalkulá pa un ocho, nuebe lunanan asina i despues esei lo ta mas anto su e rehabilitashon lo tin ku bai dura hopi. Si e ke bini bèk i trata na yega na e nivel ke ta ta e momento ke koe a pasa kuné i te hasta pa pruba bai mas leu pero su edat ta subiendo. Mi ta spera ku esei lo por sosodé, pero konosiendo e parti medisina den e parti di futbòl aki òf di deporte, e kos ei ta un kos ku ta práktikamente bo bisa imposibel. Pero hoy en dia nan tin hopi sistemanan ku nan por drecha e kosnan ei. I i konsekuentemente tambe bo ta haña ku mi ke trese dilanti e partinan dus wanneer mi a kuminsá kaba ku kaminda ku nos tabata praktiká deportenan. Ami a praktiká deporte di atletismo mas tantu, pero mi a praktiká i guia deporte tambe. Mi a hunga futbòl tambe, mi a hunga el, pero no hopi. Mi ta partisipá pa yuda, pero mas tantu mi tabata fungi komo un tipo di entrenador den mi tempu i guia tambe, laga bisa, riba papel pa mustra nan. A krea mi propio formanan di praktiká pa train ekiponan. Mi tabata haña hopi asistensia di bukinan for di Brazil, aunke ku mi tabata lesa portugues masha bon si, pero mi tabata komprendé sierto palabranan i mi ta mira e hugadanan i mi tabata Siña e muchanan, e hóbennan ku mi ta tin bou di mi poder, pero e hopi di nan tambe ta tin bon disiplina i ta kier a siña. Pasobra mi a bisa, Hopi bia bo no ta siña un hende pa e hasi un kos ku no abo ke p'e hasi, pero p'e hasi un kos ku e a yega den e posishon kaminda ku bo bai skol bo tin ku siña. Pa bo siña na skol bo tin ku skucha di bo maestro, bo tin skucha sea di lider di maestro den e kaso aki, anto hasi e kosnan ku el a bisa bo pa hasi. Anto bo esei, anto bo ta disipliná pa bo no bai pleita òf diskutí. E ta bunita ku bo por diskutí, sí, pero si bo por evitá esei i skucha i hasi, mira, hasi, anto e ora bo ta desaroyá bai. E ora bo ta desaroyá bon pasivamente i bo ta bai dilanti pasobra bo tin disiplina. Pareu ku bo kuminsá reklamá, bisa, No, e kos ei ami ta hasié. Anto bisa, Anto bo ta mucha, bo ta bisa mucha nan tene ke bo nos ta kore dies biaha rònt di vèlt. Ami ta sinti, mi ta plaka bo kuminsá kore, bo ta kore, kore, kore. Por ta ora mi yega biga bai shete asina mi bisa na ocho stop no mas bin nos ta bai hasi otro un kos. Pero si bo bisa kuminsa reclama ku kosnan mi ta laga bo bai dies anto mi ta benta sinku mas ariba. Paso e ora esei ta pa disiplina bo pa bo tin disiplina ku bo sa ku bo tin ku kumpli ku bo tarea anto den e kaso ami ta bisa ami ta dirigi anto ami ta usa mi taktikanan pa mi logra. E loke ku abo mester, no pa ami, ta abo mester di dje, pasobra ami, mi tin e kaba, òf si mi tin e mes, pero mi tin e outoridat, manera mi a bisa ora di diploma, e outoridat ku mi sa kiko mi ta bezig kuné. Un ta pa loko un hende ta un lider, òf e ta bira un meneer di skol, òf un jufrou, òf wat whatever ke ta, òf un lider, laga nos kere un lider den tur praktika, den tur kosnan di trabou. Bo mester tin bon disiplina i bo mester konosé e materia pa bo por pas'é over. E pasamentu over na Hulanda a bisa kuenta di overdracht. E ta bèrdat. Ami konosé hopi maestro kinan ku ta bon maestro, pero nan no por pasa e konosementu over den un forma kaminda ke zowel den práktika i teorétikamente e persona ta haña e toolsnan ku e mes tin ku sigui desaroyá. Anto eseinan ta e kosnan ku mi ta kere ku hoy en dia nos ta karesé masha hopi di nan. Nos tin hende ku ta bisa ku nan ta lider, tin ku tin papel tambe pa ta lider, pero mi ta kere nan no ta stabil riba nan mes, nan no tin e disiplina kaminda ku nan tin ku respetá. Mi kaba lesa e lesa no, mi kaba trese dilanti awor e parti di. E meneer ei ka sunchi e juffrouw riba su boka. Mira kiko e kos a hasi den mundu di deporte i den otro partinan sosial kon e kos ei ta. No ta korekto. Anto e kosnan ei ta kosnan ku ta pasando hopi awor aki. Nos klase ta tin e mucha muhé, e mucha muhé Bales ei di Merka, un tremendo mucha den gimnasium, pero einan tambe tabata tin kosnan. Ku a sosodé ku no ta bunita i ta kosnan ku a sosodé den pasado i si nan paga tin lo sigui sosodé. Nan lo sigui sosodé pakiko? Pasobra hende nos ta keda hende pero ta bo mester ta hopi stabil ora ku bo ta traha ku hóbennan i si bo ta un hende hòmber tantu komo hóbennan mucha hòmbernan komo mucha muhernan bo mester ta hopi stabil. Wak. Bo ta stima hende, nos ta stima hende di bèrdat. I nos tin un parti ku nos ta gusta hende. Anto e gustamentu di hende ei ta bai den e parti karnal, no? Pero ora bo gusta hende i bo stima hende di bèrdat, anto e ora ei bo no ta hasi e tipi kosnan ei. Deseo por lanta ashonan, esei ta bèrdat, humano nos ta, ta hende nos ta, pero bo mester siña domin'é. Bo mester tuma dominé. Ta un kos duru, mi sa ke ta duru, anto foral ku hoy en dia bo ta mira ku tur e kosnan a kai pèrdè. Tur a kai pèrdè. Hoy en dia manera mi ta bisa e hendenan a konosé otro awe, pero ya for di ayera nan tabata tin nan akshonnan. Anto te eseinan ta susediendo hoy en dia. Anto e kosnan ei ta krea masha masha doló i kabes den tur, no den deporte so, tur kaminda. Sa mi ta bisa hopi bia mi ta papia di e kosnan, por ta un hende ta bisa Eddie ta bai van de hak, manera ta bisa na Hulanda, van de hak naar de tak, pero mi ta bin bek riba e punto, esei ta djis pa ilustrá tur e kosnan ku tin rondó di dje. Ora bo ta traha un plan, bo ta traha un kos, bo ta bin ku un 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 cosa, un pan ku bo tin. Pero huntu kuné bo ta kompañ'é ku sierto kosnan pa hasié mas fuerte i mas komprendibel pa esunnan ku tin ku bai skuch'é i ku tin ku bai disidí ki plan ei ta bon si òf nò, te pa tuma desishon pa apset'é òf pa rechas'é. Dus bo ta haña ku nos komo hende hoy en dia, mi ta bisa nos tin ku bai bèk, pero nos tin kòrda riba e prinsipio esei. E prinsipio, si bo no ta bib'el, si bo no konosé bo prinsipio, nan ta bisa bo historia tambe, bo tin ku bib'é di nobo. I hopi biaha ora bo bib'é di dos biaha e ta bini mas duru ku si e momento ku bo skuch'é fen prinsipio pa keda kunel, bo ta kana bai i bo ta desaroy'el positivamente bai. Pero si bo tin ku siñ'é di nobo, bo tin ku pasa un hard time atrobe, mas duru, i te no ora bo siñ'é tampoko i dos biahe, mi ta kere ku nunka mas bo ta siñ'é tampoko. Pasobra e kos ta den bo kaba ku ta esai bo ta hasi ora ku e deseonan e bini ariba, bo no tin nada pa hala e kosnan un banda pasobra bo ta bisa no, esei ta un parti ku mester sosodé, dus bo ta dal bai pero ku tempu lo bo haña e. Por bisa e resibo of e factura presenta sea positivamente, cu bo haci cos positivo, of bo haci cosnan cu no ta positivo, e factura bo ta hañ'e sigur sigur. Y bo ta hañ'e aki, y ta akinan bo tin cu pag'ele den e bida aki como ser humano. Esainan ta cosnan cu nos tin bay tene cuenta cune, y ta bay bisa tambe e parti, e partinan cu mas haci. Pa ku mi ekipo di futbòl ku mi ta tin un tempu i parti atletik tambe, atletik mi ta tin grupo di muchanan grandi ku despues nan tok ku nòmbernan grandi a aparesé den atletismo. Hopi hopi nan tabata ta, mi ta menshoná nòmber, nan mes ku ta skucha nan lo sa i esunnan ku a konosé nan tambe lo sa ta ken nan ta. Den futbòl tambe hopi kosnan a pasa. Den futbòl temporada ku mi ta tin e ekipo di Uri nan mi ta bisa di nada, ami ta un hende ku nunka no a apseptá ningun sponsor, pasobra mi ta sali for di e punto di bista ku nos mes mester lucha pa nos bai dilanti. Pasobra ku bo tin sponsor bo ta haña ku reglanan mará na ne ku bo ta e ta stroba bo di desaroyá, e ta stroba bo di desaroyá, anto e ta malkriá tambe mi ta haña e e hubentut. Laga bisa si bo a yega riba un base kami ku ta un amateur ku ta kasi yegando na e laga bisa nel pa krusa e liña di amateur pa bai bira den profeshonal, ainda mi ta kontento ku tin laga bisa e e sponsornan ku lo guia yuda guia pasobra esei ta hasi hungadónan grandi pero atrobe bo ta mira ku e sponsorshipnan ku nos tin oy en dia sigur riba nivel mundial foral di bo bisa di e paisnan árabe nos a mira kiko Hendenan ki ta paga pa un hungadó pa un e partisipá pa su nòmber ku su kosnan, bon hungadónan por sierto, pero hungadónan ku ta besi ta bahando di nivel i nan ta kayendo pa bai laga bisa nan retirá for di futbòl. Pero tende sumanan ku nan ta paga astronómikamente grandi, anto bo ta bisa e hungadó otronan chikitu en bèrdat nan ta wòrdu stimulá pa nan hasi nan bèst pa nan yega tambe einan. Pero hopi bia e ta kambia nan karakter, su sèn, si bo stima sèn, si bo ke e kos ei, e ta kambia bo karakter. Bo ta bira un persona, nan ta bisa, di un forma agresivo, un un forma sin rèspèt, i nos ta papia di disiplina mes, pasobra esei tambe ta kai pèrdè. Anto ku tempu bo lo mira kiko ta pasa ku bo, pasobra un ta un kastigu ku niun hende ta pone riba di bo, esei ta un kastigu ku bo mes por a invitá òf bo mes a skohe. Ta asina e ta. Nan ta papia hopi di kuenta di lei di karma, ami ta bisa lei di naturalesa di kreashon. Si lei di naturalesa di kreashon ta esei ta disidí ku mi ta ami ta hala rosea i tur hende ta hala rosea, sea nos ta hal'é bon òf nos ta hal'é malu òf nos ta hal'é laga bisa un airu shushi òf nos biba den un sirkunstansia ku kosnan ei, esei nan ta pone hopi biaha ku e kosnan no ta kana korekto. Anto no lubida e kos aki den tur aspekto di palabra, den tur sirkunstansia den bida. E un dicho ku ta bisa, e dicho ta bisa asina aki, kòrda bon. Nan ta usa e palabra di Creador, nan ta bisa, Hopi regalo el a duna nos, masha hopi regalo. Un e regalonan ku mi a gusta semper ku ami a mira. Òf mi ta trata na bib'el ku kada momento den bida, no? Den ki sirkunstansia ku bo haña bo kòrda semper ku bo por kambia di pensamentu. M'a tres'é den programanan kaba e parti aki, mi ta bolbe tres'é dilanti pasobra e ta bunita si no wak e mensahero, wak e mensahe loke ku bo usa. Den e kaso aki bo tin ku purba praktik'é si bo ke, anto bo ta wak E benefisionan ku lo bo por saka for di dje i lo bo por siña i lo por ser un ehèmpel tambe pa otronan ku nan tambe por desoreá bai den e dirishon ei. Shonnan e parti di futbòl aki na Boneiru, mi parti ke mi ta bisa ke mi ta kei hard riba djele, nos por bisa ántes ku a lanta den dje komo mucha mira hungadónan grandi. Riba tera ku bala di les, un bala masha pisá. Awor ku e bala ei, si nan bot'é riba pia di muchanan ku mi ta komprendé ku ta kore hinka gol ei, mi ta kere ku nan skòp e kohe nan ta kibra nan pia. Pasobra ta kohe nan por skòp. Anto ta tin hende tempu ku ta skòp e kohe masha duru mes, masha duru mes ta tin hende ki nan Bonaire gosi. Awor ki e bala ta asina fácil, bunita. E bala eigenlijk bo por dirigié tur sort di. Ta por nada tin e efectonan cu e hungadónan ta haci. Manera bo bisa un Messi, un Ronaldo, un Neymar, no? Un Mbappé. E foral esunnan cu ta cobra tiro liber pa bo mira con e tiro libernan aki ta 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 wordo ehecuta ta un cos masha bunita. Pero e bala ta asina bon desaroyá. Ku si bo hinka e bon efèkt, bo tin e táktika i téknika pa bo hinka e efèkt den djele, e kos ei ta hasi kosnan hopi, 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 hopi grandi i bunita pa nos ta mira hopi di nan awor aki i nos ta spera tambe ku ku nos tin tambe. Nos tin oyente na liña? Oyente bo ta den airu? Eddie, bon tardi, kon ta? Bon, bon. Bon, bon, ku Dòri, Kalikan. Eddie, e temporada e e koi ta yama binnen ku buiten. Binnen ka buiten. Juist, ma leba bisa e koi ta masha pisá mes. E muchanan dja wou bos kope koi bèrdat, ma leba papi. Na ki bron pio. Awe bon, Eddie. Ok, bon, bon. Danki pa e komentario. Danki. No, no, aina bo ta bira bèrdat, masha masha danki na e oyente ei. I e ta unu ku a mira i a praktiká piksá son tiki ke bala. E ta un tremendo hungadó di bala tambe. Por ta hopi hende no konos'é. E ta bisa benen pasobra el a bisa benen en buiten pasobra na e e buiten e ta tin bala i les tambe nan ta yama pasobra e ta tin un kaminda ku bo ta habié e ta tin un les den dje bo ta habri e boka anto bo ta hinka e ku outo tin chup. No, o tairo, dus e tairo di auto di chup, awel den esei tambe bo ta hinka e e chup di e bala ku rondó e ta ta, bo ta hink'é ei dena, anto bo ta ser'é, anto bo ta pòmp'é, anto e ta e ta e ta sera bira grandi, no, anto pero ta un kos masha pisá me ku e ta ta. E bali les ei, osea mi binnen en buiten, pero binnen kabèita, e style pa boneriano, style di nos papiamentu kinan, binnen kabèita. Oyendo bo ta den airu. Eddie, un bon tardi. Bon tardi. Si, korekto. Ta ken bisa ku bo no por? Danki, Ibi. E homber, awor tende, nos tur ta pekador. Sigur, I ora sigur. bo sa mi ta di pastor, bo ta skonde pa bo bo kos malunan. Ta ban ku bo a pasa so bo tambe ta hende. Sigur sigur. Pero ta un kos ora bo papia ku bo no ta depende di ningun hende pa traha riba bo mes, pa traha bo kas. Ku serio ta algo nan ku mi ta bisa bo ku e pueblo aki ami sa ku e ta keda e ta pensa ku tin algo ku ta bon. Ku serio Eddy. No bo tin rason Ibi. Awor mi ta punta ku serio mi ta sinti ku bo ta bini ku e bida spiritual masha hopi hopi bon Eddy. Ami no sa mes ki ki religion bo ta, pero esei no ta importa pa importa mi. Pero mi ta kere si ku bo ta kere ku tin un Dios ta existi. Esei e mensahe ku bo ta manda pa e pueblo Bonaire aki i pa rònt mundu. Anto e di manera bo ta papia den deporte. Siman pasá i djadumingu, segun ku mi ta nan ta yama mi bisa mi ku kosnan no a bai bon. Ta tin masha bringamentu, pero mi no sa ku ta bèrdat ni ku no ta bèrdat. Tin un problema ta surgi den FFB ku Eddy, ku nos no tin un un guia, un tin un papel pa mira ken ta hunga, ken no ta hunga. Anto mi ta tene ku Concacaf ta duna hopi sèn. Anto mi no sa, mi sa ta kiko ta pasa, pero mi ta mira tambe ku ta tin un wega ku ora mundial aki na Boneiru. Ku nan no a tapa nan pas'é na televi na cosa na television tampoco, ni nan no a nara, hasta mi a pidi ku mi ke paga, no ami to, hendenan ke paga pa nan pas'é via radio, pasobra un Feliciano no ta haña coriente por nada, e no ta haña aparato por nada. Pa we pa rond tur mundo por scucha nos. Awor kico ta pasa mi a pina di tampoco Concacaf no ta hacié. Pero na Aruba si mi a wete wega riba YouTube. Un bon amiga yama mi bisa mi cu nan ta pasa e wega. Mi a subi mi churi mi mi YouTube. Mi a mir'ele. Un kos ya mi ta pidi bo Eddie hopi forsa. No, mi ta komprendé ku nan ta manera tiene ku ta bai tira kon na bo kara, pero bo wòrdu de koyo. Laga nan tir'é numa, pasobra bo tin un palabra ta bisa tir'é promé piedra. Kon serio mi ta katiba tir'é promé piedra. Awèl, ami ta bisa bo sigui. Hopi forsa mas. Mi mes ta bai buska. Bo me tin un amigu di mi ku mi ta bai busk'é pa mi tambe por trese mi ese mi deseonan ku mi tambe por yuda. Eddy hopi danki. Forsa. Sigui. I masha masha danki pa bo palabranan hopi elokuente. Anto mi tin ku bisa bo. E parti spiritual ta grandi den mi, esei a pone ku mi a kambia mi bida tambe. No kambia mi bida dilanti di niun hende, pero mi ta purba semper pa loke ku mi tabata trata pa ta Eddie den tur aspekto di palabra, no. E Eddie ku no ta kambia nada, e ta atendé ku tur hende i te asta dia djawe mi tin ku bisa awe Ibi ku. 99.9% te hasta na e momento aki un por sali niun hende reclama mi nada pasobra no tin nada concreto di mi. Hende na conoce Eddie manera nan ta mir'e manera nan a conoce. Asina Eddie ta. E Eddie ku ta sinta aki ta papia kinana ta meskos ku e Eddie ku ta sinta den boto, ta meskos ku e Eddie ku ta sinta den un konstrukshon òf ta hasi un konstrukshon ku kosnan ei. Anto mi ta bisa, hopi hende ta bisa e loke ku mi ta trese dilanti aki. Doktrina ta algu ku a sali. Anto pa bo informashon Ibi, bo sa mi ta batisá romano katóliko, pero nunka mi no a laga bisa. Ehersé, na hulandes ta bisa beleid, mi no a ehersé òf kumpli ku e kosnan. Mi ta respetá tur si, mi tin kontakto ku gran mayoria ku tin riba Boneiru aki i nos tin bon entendimentu i ningun di nan nunka a mi a bisa nan ku òf lo mi a bisa algu ku ta kontradesé ku nan, apsolutamente ku nan. Loke ku mi ta sinti ta ku nan tur tabata, semper ta usa e palabra hopi bia, tur kaminda. Tur kaminda ta yega Roma. Te hasta m'a splika dikon. Pasobra durante di Roma su ehérsitonan ta kos nan tabata konkistá. Aki na mundu nan ta konkistá hopi nashonnan, anto nan tabata traha kami e nan tabata guerero so òf sòldánan so, nan tabata arkitektonan, nan tabata hendenan ku a ta hiba nan kultura romano na otro partinan. Anto nan a traha masha te kaminda nan ta eksistí ainda, kaminda di bèrdat nan a traha nan pa yega Roma. Ta bisa nan ta bisa tur kaminda ta yega Roma. Anto esei nan a pone spesial pa religionnan i sektanan ku tin hoy en dia na mundu, tur ta bai pa e mesun Dios, pero nan kaminda ta diferente. Tur ta yamá, pero ta poko lo ta eskohí. Ta asina e palabra ta papia i mi ta believe kompletamente den djele, pero mester bib'é tambe, mester purba bib'é, lokual ku ta hopi duru, sigur den mundu djawendia e ta hopi duru pasobra. Nos tur ta biba hoy en dia pa e parti material. Anto tin hopi odio e parti material ora bo ta pega kuné e kos ku nan ta yama sèn ei ta krea hopi odio, envidia. Bo sa ku kosnan ta sali for di man. Nos ta mir'é. E ta sosodé hoy en dia sigur sigur gran parti di mundu. I e lokenan mi ta bisa semper, lokenan mi ta trese dilanti ta algunan sigur Ku nos tur mester pensa riba nan. No wak Eddie, no wak e mensahero, wak e mensahe, parti di e mensahe ku bo ta sinti bo kómodo kuné òf ku ta hasi bo, kon se bisa, interesá, mi ke sa mas di e palabra, mi ke sa mas di e kiko. Anto bo ta bai busk'é serka e hende ku bo ta kere òf bo ta busk'é riba bo mes. Hopi biaha e ta bai den orashonnan, pero ta kada ken sa kon nan ta hasiel, ma ni m'a bisa e asuntu di kaminda ku ta yega Romi. Pasobra tur hende ta yamá, pero ta poko lo ta eskohí. Pero yamá nos tur ta, pero ta poko ta eskohí debí di nos komportashon komo hende. Mi ta spera ku keda te akinan pa awe sigur sigur, ku mi ta spera tòg ku. E mensahe loke nan ku mi a trese dilanti lo tòg a haña siento den kada un di nos ku a skucha i ku lo por kompartié tambe ku otronan. Anto pa asina nos tur purba sali padilanti i purba kambia tambe nos aktitut basá riba nos pensamentu, pasobra e pensamentunan ta e partinan ku nos tin ku por kambia. Anto un kos hopi bunita ku mi tin ku kompartí ku tur e hende i lo mi sigui hasié tur momento ku mi tin programa, kòrda bon ku nos ta un parti di kreashon, un parti di e kreashon i nos tur tin e Kreador den nos mes. E Kreador real e ta den nos mes, nos ta un parti di dje, anto na final esaki ta pa mi. Ami ta kere sigur den dje na final ora ku mi kaba hunga e komedia akinan, e komedia humano aki, mi ta bai bek seka mi Kreador. Esei ta bida eterno pa mi. Danki señoresnan. Mi ta spera di a informá mas loke ku tabata por, anke ku mi konversashonnan hopi bia ta en general mi ta bisa, pero pa basa tòg ku deporte oso tur kos ta parti di e bida aki ku nos mester den dje pa nos kana padilanti. Nos ta bai ori pa e parti di Omira, un di e hendenan ku ta hasi e kos aki tòg kon nos ta bisa posibel. Awe Omira tin den su kos ku e tin prepará awe tin rabo di baka, steak, kutsmol. Snij bonchi, tin e tres kumindanan ki dushi dushi ki nan esunnan ka kome kaba si ka mira eseinan probecho i esunnan ku tin bai kome ainda si liye bo bai pasobra e kumindanan ki nan ta kumpra tur bai kuné un bes aki dus bai i un bon apetit pa bo ku no a kome ainda te mañan ku Dios ke. Rocargo Logistics Services ta specialista den verhuizing, tantu pa paketá i deskargá. Rocargo su personal ta atendé bo karga na un manera personal i profeshonal. Tur siman container ta sali garantisá for di Merka i Hulanda direkto pa Boneiru ku un tempu di tránsito mínimo. Agente na Merka ta Amcar Freight i agente na Hulanda ta IFC International. Rocargo ta traha bo papel di duana rápido, atendé pago di tur bo gastunan di ABB, Flete y transporte. Rocargo ta brinda bo un servicio completo cu tur gasto ariba un factura, practico pa bo administracion y sin core core. Cu Rocargo importa bo carga ta facil y lihe. Nan ta situa na Calle Industria 12, telefon shete djeshete 89 22, email info at rocargo dot com. Peters Distribution Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho or i mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Pieters ta abrí di ocho or i mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, yama Ryan Minguel na shete djeshete, seis kuater, 46 i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rápidamente di Pieters. Yama Pieters Distribution Bonaire na shete unu shete, seis kuater, 46. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom sinku. Yama Max na 772 48. No pega kantidat, pero pega kalidat. Max Sumter mas dushi ku suku. Yam'é na 772 48. Max ta traha pa bo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tayer pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo outo luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment, dal Gami un yamá na sinku binti 43 sero seis. Bonaire Tires Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Corona. Si bo mester tambe chup pa bo tayernan, yama Gami libremente na sinku binti 43 sero seis. Ex Fiesta Box situá na Kaya Nikita sinku D ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, primera komunion i tambe kasamentu i hopi kos mas. Yama Reira Maria na shete nuebe sinku, 49, 54 òf pasa personalmente. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or mainta te ku sinku or djatardi. Omeras ta bende bo di mainta for di shetori mainta, pastechi, kroket, tambe johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada, di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na shete ochenta, 28 ochenta. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Carlos Beach Bar, Si bo ke bai sinta den bahianan i dal un cocktail, pasa libremente na Carlos Beach Bar. Carlos Beach Bar ta sirbi bo tambe tur loke ku bo ke. Shownan, bai libremente na Carlos Beach Bar i sinta disfrutá di e bahia di Boneiru. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford, mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. I no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pikòp aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe di Hyundai pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi modèl tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Tur esakinan di unda Ackerman Auto Supplies. Nan ta masha gusta. No keda sin bishita Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur auto, sparkplug, platina, condenser y punta di hasnan. Tambe ta keda Napa ora bo tin mester piesa pa auto ta na Napa bo mester ta. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter, tur esakinan Bo ta haña nan na Napa Auto Parts. No lubidá ku Napa Auto Parts tin tayer tambe na stòk. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidróliko i nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Na unda bo ta haña esakinan na Napa Auto Parts. Loteria Pavo Real kaminda semper bai bo ta un ganador. Loteria Pavo Real ruman. Bo tin pensá di purba suerte awe? Masha dia Cruz ta bou. Mi ta recomenda bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa cu awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real, tanto Rincon y Playa. Dies kantor di number rond Boneiru y ke mesun amabilidad ki e mesun smaak, ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nomber di Loterias Pavo Real. Y tambe Pump Station Rincon pa bo por tank trankil, Pump Station Rincon gasolin, gasoil, boter di gas chikitu. Tur esakinan ta na Pump Station Rincon. No lubida tambe cu tin zeta pa motor, tanki gasolin como di gasoil. Pump Station Rincon pa bo tank super trankil. Ta na Pump Station Rincon bo mester ta. Yama nan na shete diesshete seis tres 66. Fábrika di blòki Balentina. Blòki pa blòki tur blòki n'ta blòki. Blòki kuater, blòki seis, blòki ocho, nos ta papia di fábrika blòki Balentina. Kabesia pa pilado. Banki beton, mesa di beton, balustrada, tur esaki di fábrika di blòki Valentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulino, pero kuidou pa bo no brua pèrdè plaka, paso esun ku ta bende blòki ta esun di B. Valentina, B di blòki. Punta Blanco Chicken Farm, E webonan di mas tierno, mas dushi di mundu ta e webonan ku bo ta haña kumpra na Punta Blanco Chicken Farm. Muchanan di skol a laga sa ku webonan di win ta dushi, pero mas ku klaro si esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Kiter, pa tur heavy equipment aki na Boneiru bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter, Kiter, Kiter. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock, di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium ta na Kiter bo mester ta. Kiter ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Tung Fong Store. Tung Fong Store bo mesa. Bo mester algo pa bo bisti nechi, mi ta recomenda bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume, Tung Fong Store. Bo mester di cos pa haci pa bo cas bunita, Tung Fong Store. Mas cu claro, no lubida cu Tung Fong Store tin paña tambe. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin tambe tur cos cu bo ta pensa di un tremendo negoshi. Mester tin, bo ta haña na Tung Fong Store. Nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zeven deks, tayó, bestek, grill, tur kos bo ta haña pa na Flamingo Party Rentals. Pa kasa dos tres bia kos no a bai bon. Bo tin pensá di kasa atrobe? Flamingo Party Rentals. Devorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di devorsio? Flamingo Party Rentals. Bo tin yu ta bai haci nan primera Santa Comunion? Flamingo Party Rentals. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, Flamingo Party Rentals. Pa tur esakinan, yama libramente Roxanne, Shahaira y Jermaine. Flamingo Party Rentals. Kriabon, pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kriabon. No lubida, nan ta keda kaminda ya tobako i Kriabon tin hopi kuminda pa bestia ku a kaba di yega na Kriabon. Constant BV di nos amiguita Liseta huntu ku Patun Saragosa. Bo mester di un wc bon, un wc ku no ta gasta hopi awa. Mi ta rekomendá bo e wcnan ku nan ta bende na Constant BV. E wc su sistema ku nan ta traha airu, vacuum. Ora bo flush'e e ta hala e shushi bai kuné. Un tiki awa ta basha, esei ta pone ku bo ta gasta ménos awa. No lubidá ku nan tin e veneno ku nan ta mata tur onkruid tambe. Constant BV i bo por swipe tambe na Constant BV. Yama Liseta libremente. Malas Catering, Malas Catering, Surinaamse eten. Ai Malas, de lekkere pizza, di bami, di roti, oh, God zeg! Oh, housi moxi, ai ai ai, dushi mes hombu, na unda? Na Malas Surinaamse Etens, ya. Mitar di djesdos nan ta cuinsa, bo por yama tambe y order bo bami, nasi y tambe bo roti. Cabrito na forno, nan tin tambe galiña na forno, gestoofde geit, gestoofde kip, yama Malas na shete ocho dos, diesinku ochenta i seis. Yama Malas Surinaamse eten for di djabierna, djasabra y djadomingo. Malas Catering. Union Mini Market Union Mini Market a ricibi fruta y berdura fresco ayera. Mi a pasa atardi mira aki cantidad di fruta y berdura fresco a caba di yega na Union Mini Market cerca Patricia. Bo mester di un crew na Caya Emerenciana cu ta sirbi bo hopi bunita pa bo por cumpra bo fruta y berduranan frescu frescu, patia, mango, melon, nan a ricibi tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete dieshete, bintidos, setenta i ocho. Union Mini Market. Bonera Grill, Bonera Grill di nos amigo Mike, bo mesa, bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki! Ba cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop? Bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, cu e ta bende bo net den oranan di atardi. Na Kaya Betico Cruz, einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan di atardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Mister Sweeper, Mister Sweeper di nos amigu Jerry Frans. Bo mes sa. Bo tin manera bo kliko ta holi malu. E ta holi un oló ku ta bisa che, saka mi wayami. Mi ku e oló aki hòmbu. Kon ta yu, holó malu di bestia putrí karni. Laga Mister Sweeper dale un labá pa bo. Limpi limpi. Mira aki, Mister Sweeper ta dale un labá, esta un olor dushi, manera un olor di perfume. E ta e ta peñamentu di tereno tambe. Mister Sweeper ta peña tur e terenonan ku tin aki na Boneiru. Ku tin kapsalon. Mister Zipper ta dale nechi nechi pa ambe babo. Mister Zipper ta limpia kas, hotel, apartament, tur kos. Yama Jerry libermente. Mister Zwipper ba tende? Pastechi and More di nos amigu Egon Manuel. Bo ke gana mainta pa baha peso? Bo por pasa libremente seka Egon Manuel na Pastechi Amor aya kanto di awa. Seka Egon bo ta haña bo ku Jusnan di lamonchi, jusnan di tamarèn i tambe bo ta haña bo ku tur tipo di pastechi. Pasa libremente for di sinkor òf seka Egon Manuel aya na kantu di a playa. Egon! Silfam Cargo and Services, bo ta biniendo Boneiru pa biba? Yama Gerald Silberi na 701 33 22. Gerald Silberi ta ei pa sirbi bo trese bo container te Boneiru ku tur bo kosnan di kas. Tambe Gerald Silberi ta yuda bo baha tur loke ku bo ke di karga for di container aki na Boneiru. Gerald Silberi su bobcat i su pick-upnan ta ei pa yuda bo. Yama libremente Silfam Cargo and Service. Gerald ta ei pa sirbi bo. Pastechi and more pastechi! Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno y nan e ta bo, hopi bon, e ta come bon. De truck riba Malecon color berde tin e miyo variacion di pastechi y Johnny Cake nan cu ta keda prepara e momento ey bo dilanti. Nan ta di bra bra brum brum, ba pidie, bra bra brum brum, bo ta cla. Pastechi cosna beef. Tin carni ham keshi. Pastechi carco, pastechi pisca, he e. Johnny Cake seafood, Johnny Cake carco, Johnny Cake rookworst. Ta di bra bra brum brum, ba pidié. Bra bra brum brum, bo ta Abrí kla. di djaluna pa djabièrnè for di kuartu pasá di seis di mainta te ku dies or di mainta, ku e tremendo pastechinan i Johnny Cakenan. I riba djasabra habrí for di mitar i ocho di mainta. I riba tur djabièrnè habrí for di seis or di atardi te diesun or di anochi, ku e gyros, shawarma i saté di shrimp. Number di telefòn, 795 28 99. Ya bo sa, ta pastechi and more! Ta di bra bra brum brum. ben Edson Olf, lijsttrekker van Bijeen, Hij Hem. Op 22 november zijn er weer opnieuw Tweede Kamerverkiezingen. In deze korte spot leggen we uit waarom je moet gaan stemmen en waarom je op Bijeen moet gaan stemmen. Bijeen zegt, het is tijd voor echte radicale verandering. Het is tijd voor gelijkwaardigheid en rechtvaardigheid. Want zonder heling geen herstel. Na de komma begint nu. Breek de ketens, beken kleur. Stem bijeen op woensdag 22 november. Mi ta on, mi ta bai vota. Riba djarason 22 di novèmber tin elekshon pa Tweede Kamer. Tweede Kamer ta representá abo tambe komo habitante di Boneiru. Dor di vota bo ta yuda determiná kua partido polítiko lo ta den Tweede Kamer pa e próksimo kuater aña. Bo tin diesocho aña òf mas i bo tin nashonalidat hulandes? Bai vota! Kada voto ta konta! Mas informashon check rijksdienstcn.com slash elekshon pa Tweede Kamer. Ban tene Boneiru limpi, ban tene nos isla limpi limpi. E fuente sushi aki se mi bon tin ke dominá. E ta hasi su parti liba sushi landfill. Abo hasi di bo, sòru pa tur sushi ku bo tin. Bo benta o tira den ku sushi. E bunitesa di Boneiru ta su limpiesa. Kuida medio ambiente i tambe naturalesa. Un ta importá si bo ta grandi o chikí, redusí, reusá i tambe resiklá. Awor ta hori hasi bo kos, tira sushi den koi sushi. Huntu nos ta tene Boneiru limpi, limpi limpi. Chip of swipe i djis dal bo smile. Pago safe ta importante. Chip of swipe tur montante. Chip of swipe i djis dal bo smile. E ta fásil, sigur i outomátiko. Ora di paga por swipe mi ta safe, mi ta chepe. Tur kaminda ta swipe, no tin no di cash, bo tin ku chepe. Chip of swipe i djis dal bo smile. Di MCB. Meinta media, atardi anochi, tur kaminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a konkistá mi kurason. No ta por nada ku poner mi al dia pa sostené e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi i chikitu, e radio aki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras Noticia pa awe djamars cu ta 31 di october, e ultimo dia di luna dies. Nos ta drenta mañan luna diesun cu dia Todos los Santos. Awe den nos programa nos tin señor George Menshey kende siman pasa pa motibonan di trabao, cansancio cu mi ta tin nos no por a entrevist'e pero nos ta bek cune awe den nos programa. George Menshey no ta un desconoci cerca nos aki, natural den su trabaonan cu e ta tin prome na Burgerzaken prome no? Burgerzaken. Despues IND, anto awor bek na OLB. OLB, si. Encarga cu un departamento cu yama companianan di gobierno, na Hulandes deelnemingen. Si. Si, eigenlijk ta pa mustra con gobierno cu ta participa den cierto companianan como accionista mayor, unico accionista, ta atende cune. George, bo tardi, bon bini. Danki, danki pa permiti mi den bo programa. A lanta un kompania ku yama Bonaire Holding Maatschappij den añanan nobenta, mi mes por tabata testigu di e lantamentu ei, ku un intenshon basta kla, tabata hala kompanianan di gobièrnu for di bou di influensia polítiko di gobièrnu di e tempu ei, pasobra hopi di e kompanianan ei, era Telbo, Selibon, tabata bira víktima di nombramentu di di hende pa motibu di koló polítiko. Tabata un tendensia tambe rònt mundu, nan ta bisa bou di Thatcherismo ku Reaganismo pa privatisá. Tur loke gobièrnu ta tin ku nan ta konsiderá ku no ta tarea núkleo di gobièrnu. No ta tur hende di akuerdo ku esei, pero esei ta e realidat. Gobièrnu lo a keda na distansia komo doño i akshonista, anto mei gobièrnu ku e kompanianan lo a hinkra holding maatschappij ku ta esun ku lo ta e mama ku mester a dirigí e kompanianan ei. Den number lunanan mi ke di. Diesinku, 2015, dieseis, a bini un buelta ku kaminda ku a laga hasi un investigashon, CRM rapòrt a wòrdu traha. 2019. Diesnuebe. I kaminda ku a bini ku e rekomendashon pa ban eliminá holding, laga e kosnan bai bèk atrobe riba nan mes, kada kompania riba nan mes, pero awor ku gobièrnu ku un departamento ku ta vigilá nan deelneming. Ta asina mi tin ku mir'é òf tin un pida ku mi a lubidá? E historia di BAM Bo sabi. Mi ta sabi No, si ta si, si. Pero ku en ta klop kompletamente Ok. e parti Patras si, ok. Dus di historia BAM mi no sa, mi sa ku ta p'esei nan a krea. Si, si, mi tambe mi ta diputado e tempu ei. Total, ok, dus bo sa. Si, mi sabi bo mi ta pega ku e kandela. Si, dus tin tin total oki diesnuebe kompania di gobièrnu, ya, diesdos aktivo. Dos no aktivo pero ku tin intenshon di hasi nan aktivo. Na 2019 gobièrnu a laga traha un hasi un òndersuk. CRM Link ku algun otro profeshonalnan a hasi un òndersuk pa wak kon gobièrnu ta deal ku su kompanianan. Anto for di e òndersuk ei na novèmber 2019 a bin un rapòrt ku 52 konseho aanbeveling kon gobièrnu kiko gobièrnu tin ku hasi pa pasa di ta un Pasivo aandeelhouder pa un activo aandeelhouder, pa un aandeelhouder. Pasivo? Si, accionista. Pa un activo. Juist. Ke men ke e ta mete den dje. Juist. Pasobra e ta mas pasief. Dus ora e compania manda su jaarrekening, e ta stelle vast. Pero awor ku bo ta mas actief pa wak, hey, kon mi compania ta funciona. Gobierno por dicidi su tarea, nan por bisa di dos manera. Of e ta haciendo cu su propio departamentonan. Of e ta buta na distansha. Fe e momento ku el a krea un NV, un un NV di gobièrnu òf un fundashon di gobièrnu, ya kaba el a buta na distansha, ya kaba el a skohe pa mi ta hasié di un manera diferente. Tin sierto stapnan ku tin volg prosedura pa bo disidí mi ta laga mi mes hasié ku di mi departamentonan òf mi ta laga pone na distansha ku tin sierto voordelennan ku su nadelennan òf mi ta privatis'é kompletamente. Pues fuera bo bo no crea un BAM pa logra esey, fuera bo bute bo crea un entidad di gobierno ya caba di esey tabata intencion. Na 2019 a sali diferente consehonan anto un di nan tabata ta bo sa kico lanta un bureau deelneming pa yuda gobierno cu ta aandeelhouder cu su aandeelhoudersactiviteiten, su aandeelhouder su tareanan cu ta di aandeelhouder esey Bureau Deelneming a bin pak op. Bureau Deelneming no a bin pa reemplasa BAM. Bureau Deelneming no ta un un entiteit di gobierno, ta un parti di ambtenaar, un parti di e e Aparato? aparato e ta. Ya. Bureau Deelneming solamente a bini pa pak op pa pa. Si ustedes pa yuda gobierno como accionista. Accionista, su tareanan ke tin di cumpli cu nan corecto. Jaarverslagennan. Stipula maneho. Exactamente. Begroting cu mester bini tur aña pa pasa e rapport ta bisa pa gobierno pasa di un un accionista pasivo pa mas activo. Mi ta warda nochi NV manda e cosnan. Nochi cu a para ainda cabando kinan a conta cu nan. Anto locual. Pero ta haci BIM superfluo ora si. No. Bem di mester tei mas. Of no ta asina? Ta bon pa splika pasobra hopi hopi ta tin diskushon ta eliminá BAM. E e wak tin sierto kosnan ku mi por kontestá komo ámtenar sierto kosnan no. Oké. Por ehèmpel, eliminá BAM si òf no ta un kos ku mi bestuurder e ora ei lo por duna konseho riba dje. CRM su CRM Link su rapòrt ta públiko. Si. Anto ei den CRM Link ta bisa hey eliminá BAM. Si, stòp ku e, bou e af. E no tin niun meerwaarde. Korekto. Nos tin dieskuater kompania, seis ta BAM ku su ondòkternan, nos sobrá ta pafó di BAM. Sí. Web, por ehèmpel. Dis pa hende komo web. Sí, web ta. Esunnan ku no ta bay BAM. Web ta unu. Bia. Bia. OTB. OTB. Manera. Fundashon Wega di Number. Korekto. Stichting Openbaar Onderwijs. Sí. Nos tin Stichting Beheer Complejo Deportivo. Sí, stadion. Bisa Stichting Stadion. Stadion, ok. Tur dia mi ta haña karta aki den ku ta miti ku paga but. Sa. Sí, pasobra nan ke hefe op a kaba no. Anto, anto mi ta haña bur paso. Ver gevorderd si, hè? Eh? Ta ver gevorderd. Si, pero fe 2004 mi tin tur aña mi ta haña aki den e kar. Pasobra e no a wòrdu opgegeven, pero awor ku nos ta den e proseso, Si, mi sa, nos si, sa pa si. nos por Anto ta kobra mi opbrengstbelasting, anto mi ta yena pasobra mi mi tin mi tin un aktividat. No bo ta paga nan? Mi ta paga nada. Ah, oké. Nos tin, si, nos tin Bonaire Holding, nos sinku dòkternan, dus Bonaire Holding, Bonaire Overheidsgebouwen, TCB, Bonaire Laboratorium ku Selibon. Ku Telbo ta kai boi di BM. Ok. Nos tin opna, nos tin un porcentahe Di porcentahe chikitu den opna, Ontwikkelingsbank Nederlandse Antillen. Anto nos tin e web, OTB, Fundashon Wil di Number, eseinan ta Direct. direct boi di gobièrnu. Si. Juist, nos tin Stichting Orlando Fonds ku mester duna e bida atrobe i e stichting di Sportcomplex, no no stadion. No, dat esun di George Nicolaas. Michael Janga ta den dje laatste. Si, esun esun na Kaya Amsterdam. Si, exactamente. Si, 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 Complejo Deportivo George Nicolaas, si. Asina yama? Si. Bo sa tampoco así? E gracia wen klaar na ita. Yeah, exactamente. No ali oliana un tempo. Eseinan ta e componente di gobierno. Anto Bureau di Dinero a traha pa gobierno ta mas activo. Si gobierno bin cu un maneho con e ta deal cu su companianan. Anto e maneho ta por ehempel pa trek aan manera bo ta bisa den pasado prome cu 2019 por ta Ta buta hendenan na Raad van Commissaris, awor no por mas. Awor gobierno tin un maneho, su uitvoeringskader ku ta bisa no, tur hende tin derecho di yuda nos den e Raad van Commissarisnan, pues tin un openbare werving, tin un profil, si un kompania of wat un miembro di Raad van Commissaris, e ta manda pidi gobierno, hey mi ke habri e funcion aki di Raad van Commissaris, e ta bin ke profil, ken e tin mester, gobierno ta keurig goed, anteora e ta bay werf, e mester openbaar. Dus ta un comision, Raad van Commissaris ta trek esaki, anto e por trek un persona pa por ta miembro di un Raad van Commissaris. No por bota hende zomaar na un Raad van Commissaris. Oké. Awor e trabou di aandeelhouder ei ta, nan modo di papia, si tur hende bai direct ta bini seis mas cerca e otronan ku sinku. Bisa ta bira total? Dieskuater. Dieskuater. Si. Pero e trabou diario, e hopi bia bo ta haña ku un gezaghebber ta voorzitter kwalitate kwa, pero George Mercé ta e werkvoorzitter, te ta voer. Kon e ta bai den den praktijk? Pasobra gezag tur dia avond por sinta tur dia. No, wak e e esensia di un wak esensia ku bo ta bin ku entidat ta si bo tin un direktor i un raad van commissaris. Hende prome nan. Ta p'esei bo buta na afstand. Nan ta esnan responsabel pa e kompania ei. Si tur kos ta bai bon kompania ta dos bia pa aña bo ta bin serka bo aandeelhouder pa stèl vast jaarrekening e bo jaarplan pa otro aña bo begroting i that's it i splika kon a bai kon kos a bai yendo ki plannan bo tin nan ta akorda nan ta esei time bo a skohe pa un entidat dus si ta bai bon bo direkteur i bo raad van commissaris ta nan ta esun ku ta run e kompania a base di vishon ku abo komo gobièrnu a buta. Pues esei mi ta komprende pero tin mas kos ku bo por hasi. Pa tene op afstand of tene acerca nombramentu di un directeur. AVA ta AVA tin cu duna su goedkeuring? Sí, pero ta un proceso adelantá cu ta bay pafó di AVA. Ni Bureau Deelneming no ta mete cu e proceso ey. Ta e Raad van Commissaris ta manda bisa mi ke un director, anto pa e compania aki mi mester un director cu ta cumpli cu e exigencianan aki. Ok. Anto ora ey a trae conseho pa e AVA, AVA ta keurig goed of keurig goed cambiá. Sí. Anto e. Proceso ta start. E proceso ta start. Nan va bin sinku hende. A bin sinku A hende. skohe unu. Aha. Esun ku ta wòrdu skohé, si Raad van Commissaris bisa te nos a skohe ta kla. Ava bo bisa no, bo no bo no ta skohé, bo no ta nombr'é. So mi gust'é. En prinsipio teoretisch Ava por bisa no. Ava ta uiteindelijk. Te te final. Te te final. Bo comprende? Pero bo tin ku motivá dikon a base di e profil. Dikon mi no ke nochi? Mi sa e komishon a hasi un openbare werving i a bisa bo te tres ta solisitá esaki ta mas mihó ku e ta konsehá bo. E ta bin ku opshonnan ya nochi na promé lugá pasobra. Den dos lugá mi tin George pasobra. Anto awe ora mi bisa okey mi kere abo bo zomaar bisa mi no kere. Despues e proseso a kambia. Nee moet gemotiveerd worden. Abi? Nee moet gemotiveerd worden. Moet ser motivé, si. Oké, bon. Si, dus un cambio grandi e bandanan, ya rekenendo tempo cu e rapport ta a keda cla. Ta tin un achterstand grandi jaarrekening ku tur eseinan, tur eseinan a bin bij. Ta tin un achterstand grandi, un retraso grandi di miembronan den. Huntanan di komisario. Exactamente. Awe mayoria Ta yena. Ta yena, tin algun vakatura ainda. Oké. Ja. Kiko falta ainda? Prome ku nos bai na e idea ku ta bai duna hende nan kurso pa nan por bira. Kiko falta ainda pa laat mi sera e siklo, e proseso ku CRM a a proponé? Loke ku falta ainda dus nos kaba di yena tur e miembronan. E vakaturanan? Si, tur e vakaturanan aki. Un kompania so no tin direktor ainda, sobra tur tin. Mester bin un visi, ya, un vishon ku nos tin kana huntu ku gobièrnu pa wak kiko bo ke. Tin kompania ku tin nan nan plannan, dus, pero por ta no ta aktual. Anto mester bai wak pa kada kompania e ki vishon mi tin. Tantu tempu atras mi a lant'el, mi a lant'é ku e meta aki. Awe 2023 te ainda e meta bale dor te esei nos ke. Dus esei ta un ku nos ke kuminsá kuné na novèmber aki huntu ku e diputadonan i e kompania nos ke kuminsá ku esei. Ta un kos bastante fuerte pa. Sí, un basta pisá. Sí. Verder bo ta mira ku e statutonan a Modernisá nan? Mester modernisá nan. Bia ta esun ku a modernisá su statutonan, nos ta bezig ku Fundashon Wega di Number. Eigenlijk tur e kompania mester modernisá nan statutonan. Na Kòrsou, Kas Eilanden, bou di preshon di Hulanda a bini un maneho di salariering Directies, dus topambtenaren, lesa directeurnan. Nos tine aki nan of ta cos cu bo sa bien ainda den prijs? Gobierno den su uitvoeringskader tambe, dus den su uitvoeringskader, den uitvoeringskader abo por traduci pa mi, ya. Cuadro di ehecucion. Exactamente. En ta dificil papia mesun. No, pero. Bo tin cu pensa un rato si, e mente mester ta flow. Si e mente ta flow e ta ahi. Ter dia ta hulandes bo ta skibi eseinan, dus. No, mi ta comprende. Bo ta perde bo dushi. Mi ta comprende. Bo dushi idioma. Ok. Si. El a bin ku un kuadro di. Ehekushon. Eksaktamente, anto den dje, por ehèmpel, tin manera pa bisa bo kon nos ta trèk a nos enan di Raad van Commissaris, direktor, i tambe a bin un over di e kon bo ta rekompensá, Kompensashon. beloning, si, di e direktornan. I tambe di RVC-nan, e miembronan di RVC. Si, eksaktamente. Tambe tin un sierto. Pa tur tin nan kuantu máksimo bo por duna nan. Pero esei no ta baba e simpel dor di henter e kompania tene e wèrkster. Riba werkvloer. Op e nivo ei ta e kompania ta un zorg pa su personeel. E kende direktie mes. Si. E kende einan si gobièrnu no a stipulá. No. So na Kòrsou un biaha den promé ensayo ta tabata kòrda ku e ta bònt na lanta bisa no e tabata kiko di tòpambtenarennan pero e tabata konta pa henter e kompania. Ku di moda ku no hende por a oumento na bon di papia. Anto bon ta bisa ora nan a separá. Nan a separá direktie for di personeelsbeleid. Si so e ta e kompania e kompania mester bin ku su maneho di personal. Ideal ta ku tur e kompania di gobièrnu lo por un dia tin un mesun maneho di personal, pero ta bon ta bai dje detaye ei den e kompania. Si no bo ta hasi un afdeling. Ya, pero si de directornan y de e miembro di Raad van Commissaris, di nan si ta sta vastgesteld kico ta e maximum cu nan por gana. Un ultimo programa, un ultimo punto riba esey, mi sa cu bo sa tene cuenta cune, cu tambe tabata un dje targetnan e tempo ey, ta eficiencia. Pa mi duna bo un ehempel clasico, mi tabata biba na Tera Cora, anto Selibon tabata tin un accountant. E kònta ta bai mitar di ocho, e ta bebe su kòfi, mitar di nuebe e ta seka mi na kas, ta kòmbersá. Dus, pa dis pa ilustrá ku ta tin hopi trabou pa un akountant. Dus e e funshon ta tin, e persona tin asina tantu peso pa ke trabou. Anto ora e bisa a lanta e ora e BMG. Ku ora e BMG a bira direkteur di tur e kompanianan, anto bo ta tin un human resource den BMG stipulá ku ta hasi henter e personeelsbeleid di tur e kompanianan, bo ta tin un financial director ku ta hasi tur e kos di e kompanianan, anto un IT. Anto den e kompania mes bo ta tin, laga nos bisa, un no direkteur mas, e ta manager, ei pone. E idea tambe ta ke mi awor ki kada kompania ta bai full flash su maneho, dus ku su mes direksi. Sí, mayoria kompania, kada kompania tin nan mes. Su mes di rekonstelashon, su mes organigram, nan e por asina. E lokual ku bo ta bisa no ta no ta no ta eksistí mas. Awor si e rapòrt ta bisa ku por hasi un análisis, un onderzoek, si mester mira un shared service center bo ta papia di dje ei, si mester di algu asina. Pero nos lo ke hasi si hasi e onderzoek ei, ku ta despues, no, nos lo ke hasi den futuro, pero pa tur e kompanianan, no pa sinku so, pa tur e kompania wak si tin behoefte, si tin nesesidat di bin ku Algo asina cu ta e mester tin su su bentahanan. Correcto. Di eficiencia y financiero pa bo, juist, pa bo por introducié. Awor aki tur compania mes ta haci tur e tareanan aki, ya. Naturalmente tin compania chikito tin bia cu berdad, mira un OTB ta un compania chikito cu berdad por ta lo tin mester administratieve kracht pero no volledig, anto por huur in. Pero esey ta bin despues nos ta haci onderzoek y wak si tin necesidad pa Bin ku algu asina. Dikon mi ta puntra e pasobra e ta hasi e kompania tòp zwar, ke konsekuensia ku e servisio na públiko ta bira karu, e produkto ta bira karu. Laat mi kue un pa nos pa nos ta honesto ku kue un internet. Mi kue si bo kue internet di nos kompará ku Hulanda ta sky high, nos ta nos ta masha hopi sèn nos ta pagando nos komo konsumidó. Pero esei lo bin despues. Bon, dus e e enter e e enter e struktura ta ta bezig den ta den dinámiko, ta den movishon, modernisashon di statuto, yena vakatura. Oké, awor, ántes bo ta bisa bèrdat òf amo a bisa bo bèrdat tabata, hey, nochi a vota pa mi hasi e president komisario, hey, Eddy a vota pa mi, mi ta hasi e komisario den Selibon, komo sorti pago di e trabou ku el a hasi di subi mi lista, etsetera. Awor ke ta di profil. Sí. E diskushon riba e profil ta, Boneiru ta hopi chikí, unda bo ta saka tur e hendenan kapas ei? Ki mester hasi pa saka e hendenan kapas? Òf lei Boneiru ta omgekeerd. Ki eksigensia tin pa bo bira Raad van Commissaris? Bo ki sort di konosementu, background bo Ta mester tin? depende dje kompania. Ta depende dje kompania, anto lokual ku awor aki gobièrnu ta bisa ta, un ta si nos mester un hurista, Of nos mester hende ku background di di onderwijs, abo ta onderwijs toch? Sí, sí. Dus den kimen pasobra nos tin ora un docente di un pais mas grandi ku hopi bia por ta tin mas oportunidad kesenan, nos ta tum'é riba nochi. No, esun ku ta akinan biba akinan ta bai di. E ta e preferensia. E ta e preferensia. Pasobra abo ta akinan, abo konosé e isla, bo konosé e doló dje isla. Bo komende, ora koriente ta bai, ta abo kinan Raad van Commissaris ku ta biba kinan ta sinti, ey koriente ta bai, ki mi tin ku hasi? Esun ku no ta biba kinan no sa. Dus esei ta e ta duna preferensia na esun lo. No ku nos no ke hende djafó, nos tin ku gradisí tur esunnan djafó ku ta mayoria ku ta tuma parti ku ta Raad van Commissaris ku ta duna un man pa saka e kompania aki padilanti. Pero gobièrnu ta ekspresá e ke hendenan lokal mes. No tin hende mas mion ku sa kon. Nos isla ta un bai ku esnan ku ta biba kinan. Ok. Anto Pero bo tin bai pone un eksigensia p'e. Si, naturalmente si, tin un sierto, bo mester un hbo-opleiding si pa bo ta den un raad van commissaris. Anto depende e kompania ki profil bo por solisitá riba dje ora ei. Ok. Ke men, dus, por ehempel, si, si Un rato dor ku e tin ku wak finansia un hende mester tin background finansiero. Finansiero, es background finansiero. Si. Ami a bai traha, si mi si mi no ta traha pa gobièrnu mi a bai di un rato ku un komisaris bai hasi finansia pasobra esei no ta mi background. No. Pero un governance. Kisas abo den bo kaso bo por hasi e trabou di hurista. E hurista, un governance parti si si mi por Di hasi. governance si bo por hasi, ok. Pa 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 nos haña hende bosan a traha un plan. Si, so nos ta kere ku tin hende, pero mi ta bisa por ta dor e historia di pasado òf bo ta pensa ey yo sa kon moeilijk e kos ey ta, anto pa motivá hende pasa e drèmpel ey pa solisitá, anto pa subi e nivel tambe nos a bin ku un opleiding. Un opleiding ku nos nos ke kuminsá ku binti persona, anto bo mester ta inskribí pa bo por dun mei ku e opleiding ey. Inskribí na Boneiru? Si. Tin hende ku djafó a bisa ey mi ke dun mei pero so Danki, nos ta aprecia masha cu bo ke haci esaki, Bo tin interes, pero. pero nos ke hinca, ta basta sien gobierno tin hunto cu Hulanda ta hinca den e opleiding aki, anto nos ke hendenan cu despues lo por solicita riba un funcion di Raad van Commissaris. Ok. Ta mester tin un screening tambe, Ok, ya, anke un screening cu wak Bo mester motivá dikon bo ke vòlge opleiding. Pasobra bo ke vòlge dis pa mi konosementu nochi mi ke vòlge ya na radio mi papia mas mihó over dje tema ei so ke bon nochi pero por ta den un otro un tanda nos lo laga bo bini pasobra mester un hende ku ta willing ku ta di solisitá riba un funshon ora e e bin habrí. Juist. Nos tin binti binti lugá ku nos lo kier duna e opleiding básiko aki. Pa despues nan ta prepará e vrees ta por por ta por kita i nan tambe ke duna un aporte pa nos isla bai dilanti. Instap eis. Bo tin hbo, bo mes ta e. No tin hbo na Boneiru? No, pero tin hopi ku tin esi. Ok. Ke men mi por rekrutá for di mi SGB ook. Dikon? Pasobra mi tin hbo opleiding. Abo no tin hbo opleiding? No, no, ami tin, pero mi ke mi no por rekrutá for di SGB, mi sa tende un hende mucha ku kaba studia na SGB bini pasobra Ah, no. nos no tin hbo opleiding. Tur hende ka bai afó bin bèk. En prinsipio, Sí, no? En en prinsipio, prinsipio no bo, bo, bo mester tin, sí, bo Dus mester bo tin, mester- bo mester tin sierto nivel di estudio pa bo por yuda di e kompanianan. Mi ta komprondí bo. Tambe ta idea, pero ta esei ta bo stuur di esei. Bo por bisa oke mi ta traha un funshon ku einan ta un hende ingezeten ongeacht su estudio pero dat kan. Pero awor aki bo mester un hbo-opleiding minimo pa bo por pa bo por tin. Pa bo por bai e opleiding. Pa bo bai e opleiding, si. Pa bo ta miembro tambe di un raad van commissaris bo mester hbo. Ta p'esei nos a bota e hbo pa e opleiding tambe. Ma komprendé. E hbo-opleiding ei kuantu e ta dura? E opleiding ku nos entra? Si, esaki ta ta di nos kuminsá novèmber e ta kaba februari. Ya? Kòrtiku. Si, kada kuater siman dos lès intensivo tokante e tema aki di governance, goed bestuur. Komo Ora bo ora bo kaba ki baña un sertifikado? Un sertifikado. Bo ta bo mester ta presente den e lèsnan, mester tin aanwezigheidplicht, dus bo mester ta presente. Lo tin ongeveer un dieskuater sekshon fysiek. Kada kuater siman dos dia di dos or pa sinku or, kuminsando diesinku di novèmber, a no tin seis sekshon virtueel tambe. Anto e ideanan ta bai trese diferente tópikonan dilanti ku bo mester tin, ku bo mester tene kuenta kuné ora bo ta parti di un Raad van Commissaris. Ta kon un funshoná un ta Raad van Commissaris ki banda, direktor e banda, ya. Nan tur tin nan tareanan, pero huntu nan tin ku bin hasi esaki. E kosnan finansiero ku bo tene kuenta kuné. Dus tur e E facetanan di un persona cu ta funciona den un Raad van Commissaris nan Themis Instituut lo trece padilanti den e e opleiding aki. Ke, cual instituto ne? Themis Instituut di Frank Kunneman. Ah, Frank Kunneman, oké. Si. Si, ta un homber conoci den. Si, ta professor, hoogleraar, anto e tin un Themis Instituut aki. Den e tres companianan cu a duna oferta, el a duna e miho manera con e te voeren uit. Oké. Bo a menshoná dos pa sinku. Sí. Ta nifiká ku si mi ta traha den sektor privá, mi mi doño trabou mester kooperá ku mi. Si mi traha den gobièrnu, òf doño trabou, si gobièrnu tambe doño trabou. Pero ámtenar no por No te mag dum'é? No. Dikon no? Pasobra nos lei, e lei Wet Finbes, ya, finansieel. Un di nan. Sí, ta prohibí pa un ámtenar ta miembro di un Raad van Commissaris. Pasobra e ámtenar su doño di trabou ta un bestuurder. Dus ora bo den un RVC bo mester por hasi bo trabou na bo eer en geweten zelfstandig den e team. Bo ta asina ku. Bo tin un hierarchische Exactamente. verhouding ku bo diputado anto. Exactamente. Anto di RVC bo ta bo ta pega ku otro. Bo mi ta mi ta bo diputado anto bo ta bai den mi ta bisa ey kòrda bo nochi hey mi ta manda. E meneer aki Eddie. Mi ta manda e meneer aki wak ku bo riba un kos di telefòn p'e bo a misa por ehempel. Entonces bo ta haña preshon e ora anto p'esei mi ta kere Hulanda y den uitvoeringskader a buta cu un ambtenaar ni di RCN ni di OLB no por ta miembro di un Raad van Commissaris. Un trahador di Selibon. Por ta miembro di Raad van Commissaris. Di su mes. Di su mes ta otro cos, ya. Pero di un otro. Di un otro siempre por. Dus den e crossing si por. Si. E kruising si por di NV ta, of trahador di NV cu ta, cu ta cumpli por bira di otro. Si, si. Particulier awor. Con. Ta e hende mes tin ku pidi e liber òf gobièrnu ta pisa te de nochi a solisitá, anto mi ta traha na Bopec, mi ta haña un karta te de nochi a solisitá koperá ku mi pa haña No, mi ta kere e pers, nos un pers de parti, mi kere e persona ta un kòmbersá ku su doño di trabou kon e dos bia pa luna di dos or pa sinku or ei e ta bai invertí den e opleiding ei. Sí, pero e opleiding no ta na benefisio di Bopec. Ta benefisio di abo. Esei ta bèrdat, pero komo un bon doño di trabou bo ta investeer tambe den bo trahadónan i anke ku e tin benefisio direkto pa bo, si nos no a prepará un karta pa bisa e doño di trabounan hey tene kuenta ku esaki. Oke, pero pero ta dis pa duna e pa Sí, bo ta un bon idea tambe, sí. Oke, kiko ta e materianan ke nan ta bay haña? Bueno, diferente materia, nos tin un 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 lista. un lista. Ya, des dia dje sinku nos ta kuminsá. Dje sinku novèmber aki? Sí. Por ehempel e e e code ta completamente parti di e e e e e opleiding aki. Ya ta cuminsa cu splica over di governance, kiko esaki ta, kiko ta e sinku pijlersnan di governance. Nan ta papia over di risk management, nan ta papia over di trabou di comisaris, kiko precies e ta come bebe, behouding ku mester tin. Ya, e parti financiero, ki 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 kennis financiero bo mester sa, ki bo tin ku controla, kiko bo tin ku let op riba dje ora bo ta miembro di un raad van commissaris. So tabata e toezichthouder, he, tabata controla. I bo tin aansprakelijkheid tambe. Sí, hoeki dos. Ta den den fundashon i den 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 kompania. Den kompanianan bo tin bo ta responsabel den aansprakelijkheid. No zomaar bo ta sinti den nan pero bo tin sierto responsabilidatnan. Ya e kode mira mi a bisa ta bira remarke nan tin bijvoorbeeld un un sesi toezicht in zwaar weer dus ki houdu mester tin momento so tin bia. Kosnan bai. Juist. Nos tin e tendensia ku ora un kos ta bai malu ku un kompania òf e tin retonan pa mester asina i ku mesora e andelouder hups grijp in. No. Mi ta paga na nochi komo direkteur, mi tin raad van commissaris. Ku tambe ta paga. Ku tambe ta paga. Mester duna nan chèns pa hasi trabou. Ya, ta nan ta esunnan eksperto, ta nan ta kana dagelijks ku e e e kompania ei, nan mester hasi nan trabou bisa oke a presentá tal kos, anto nos ta proponé esaki. Korekto. Eigenlijk nan mester adelantá, promé ku e kos yega públiko mester yega su aandeelhouder, bo sa tal kos ta na kaminda, nos ta prepará esaki, nos ta prepará esaya, nos ta bai hasi tal kos. Bo no tira riba skochi di aandeelhouder. Oke. E nan tin eksperto, nan eksperto den kompania nan mes. Sí, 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 lógiko. Bon kompania si mi ta pagá bo pa hasi trabou, ora kos ta bai ménos bon tambe, bo tin ku hasi trabou, bo tin ku aserká eskaler ora ta na, ora ora e momento yega, pero eskaler no ke mi anochi ku mi ta laga hasi un onderzoek, anto bisa ata e rapòrt aki. No. Bo ta tuma paso tambe despues. Kiko ta bai hasi? Kiko bo ta konsehá bo aandeelhouder? Sí. Ya kiko nos ta bai hasi? Aandeelhouder tal tal kos a presentá, anto nos ta konsehá bo pa hasi esaki, esaki, esaki. Ya. Anto aandeelhouder por bisa, bo sa esei no, hasi esaki òf. Ya. E libertat e ta keda kuné, pero e tok abo di ku hasi bo trabou sí. Juist. Bo ta tene kuenta ku e publieksbelang tambe. So tin bia por ta e e e e e si bo wak solamente kognitief e kennis, E lógika, bisa oké, eigenlijk nos ta un sere kompania aki. Esei por ta nan por konsehá, Sí, sí. pero gobièrnu bisa no, e tin un publieksbelang. Ya, e tin un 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 interes públiko. Públiko. Ta p'esei ta kompania di gobièrnu ku aunke por ta e no ta. Meet e e kosto finansiero mester kisas E mes. inyectá sèn den dje pa Exactamente. ke pa nek pen kai. Sí, bo comprende? Hamas y nunca Mi por cera web. Exactamente. El gobierno bisa, anke tin pérdida, anke tin cos, nos no por cera. Pero esey no ta vrijbrief pa web haci mal maneho tampoco. No, tampoco. Nos a bisa toch gobierno por cera. No, tampoco, no. Cu e tu cen cu di Bo comprende? Osea, esey ta, ora e cos bay asina leu, so ki gobierno, ki un aandeelhouder por haci? Ora e cos bay asina leu cu e compania ta funciona, e e cos cu e por haci ta, si e ta bisa, ey, mi ke otro director, mi ke otro raad van commissaris. Sí. Pero, danki pa nan trabou. Sí. Pero ta nan ta esun promé yamá i mester duna e oportunidat tambe pa hasi trabou. Sí. Be, Bureau di Lengua no a bini komo superman pa solushoná en en por tampoko. Bureau no ta su tarea tampoko. Oké. Ku mi ta nan ta espasio den nan ta nan responsabilidat, nan ta wòrdu pone aansprakelijk, dus nan mester nan mester funshoná. Eksaktamente. Nan por bin bisa usted, bo sa mi a keda si bai reunion ta pens'é ku a bai wak. Nee, No, no, no no. por. Anto ora bo ta sinti ku e e kos aki ta di tal índole ku mi tin ku eskal'é, eskal'é na tempu na bo aandeelhouder. Oké. Den dentro di e kuadro tambe tin e rooster di Di keda sinta i ba. Sí. Dus ta traha ku rooster tambe. Sí, ta traha ku. Ta keda sinta eterno ei den tampoco. No, esunnan di gobierno no. Sector priva nos no sa, pero esunnan di gobierno ta maximo bo ta kuater aña i por herbenoem. Dos periodo. Sí. Maximo. Pero bo tin ku motiva. Sí. Bo tin ku motiva, oke, kon nochi a funciona den e team, kon nochi a funciona individualmente, kiko ta ta e bijdrage di nochi. Sí, oke. Bo tin ku motiv'é. Ku pa bo alarga su. Pa bo por alarga, sí. Su su periodo. Sí. Sí. Na unda e curso ta bay worde tuma? E ta na Marriott Hotel nos lo duna e curso aki di tur e tur e dianan e curso. Nan ta dianan fiho di pasiman? No, nos tin si un rooster asina hende haña e nos bisa ken ta toegelaten ta haña un rooster ku bo bay reservele den su kalender. Ok. Dia dos di november nos tin un introductiebijeenkomst di kuator pa sinku or dja tardi. Djaweps awor? Djaweps awor, si. Dus den awe ku mañan mi ta manda bisa tur hende ken so awe ta sera, awe ta ultimo Esei dia. mi kere punta, ki awe ta ultimo dia ku Ultimo esun dia ku ku ke partisipá? te ainda bo por manda bo kara nos tin. Nos a logra pasa tòg e e binti, pero un ta tur hende ta kualifiká. Dus si bo ta skuchando i bo tin interes, te ainda bo por manda bo solisitut, manda e lihé pa entre awe ku mañan nos ta informá tur hende. Si nos ta bisa ora hende solisitá, nos a manda bo solisitut. E un november bo ta skucha di nos, reserva dos di november kuator pa sinku or pasobra nos lo tin so ta kòrtè, kòrda, hem ta bisa Promé alwas. november ku ta mañan mi ta ya sa ku mi tin ku bini introductie avond si òf no? Si. Pasobra si dor bo sa pasa binti poko hende ta bai kai afó. Tin poko hende ku ta kai afó. Tin hende ku no ta kumpli ku e eksigensianan, tin hende no tin opleiding, tin ku no ta biba akinan, dus nan ta kai afó. Dus lo tin chèns si tin hende solisitá. P'esei un kafo nan por subi e lista ei e ora ei. Nos ta net na ora ku abri ku e programa. Sí, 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 pa pa motivá pa. Sí, pero. Ok, e hopi interesante. Na Marriott dja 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 dia dos pa kuater ora di? No, e dia dos ta virtual. Dus dia dos ta. Pero tur hende na Marriott sinta òf? No. Na nan kas e ta un un ègt un un virtuele introductiebijeenkomst di un ora solamente. Kaminda tur hende lo tei, lo tin ta splika kiko ta bay hasi, na unda, kiko tin tene kuenta kuné, kiko bo tin ku trese, kiko ta forwagt di bo. Ya, nos spera ku gezaghebber i nos spera ku diputado Abraham tin tempu tambe pa duna un un welkomstwoord na ta un grupo eksklusivo eigentlik bo ta bira ku bo ta bay haña e e esaki. Anto dia e dia dos di kuater pa sinkor Pa nos hasi tur e parti ei, pa nos gana tempu tambe pa e ofisiele kick-off sessie ku ta kuminsá dia diesinku di novèmber na Marriott. Diesinku na Marriott. I si, i su siguiente dia tambe dieseis na Marriott. Diesinku, dieseis ta e promé dos sesionnan Promé dos sesionnan, físikamente ku juist. trenta den Marriott sintá Juist. di dos or pa sinku or. Juist. Asina ta. Professor Kunneman lo bini huntu ku doktorandus Robert Kroon lo bini pa e promé sekshon aki. Promé seshon. Si. Anto nan Anto e dia introductie di mai di dia dos aki te nan ta nan rooster nan ta. Nan ta rooster, nan ta programa, nan ta cosnan organisatorio y tambe ta splica nan kico ta verwacht di nan tambe, ya. Un pregunta practico, lesmateriaal ta nan ta hañ'é na na e curso of nan tin cu cumpra? No, nan ta hañ'é na e curso. Y tambe nan tin cu paga un bedrag solamente di 250 dollar Pa cursista, un motivacion pa bo volge completo, pero ta costa mucho mas tanto. E sobra gobierno ta paga. Gobierno hunto cu gobierno di Hulanda ta paga esaki. Ok, ke men bo eigen bijdrage ta 250 dollar. 250 dollar. Maar si si mi por paga den un tiro, mi por paga den dos pida? Si, no problema. Ok, no dis pida nan sa. Si, bo por paga den dos pida. Nan si esaki na Sint Maarten ta ta exitoso te na cuminsa cu un di dos grupo atrobe awor aki, plus gobierno di Sint Maarten a dicidi di duna Anke ambtenaar no por ta miembro di Raad van Commissaris, pero pa nan kennis a organisa un seccion tambe pa ambtenaar. El a kai hopi bon ai na Sint Maarten en na Kòrsou tambe. Ok. Ja. Nos rumannan Saba Station tin kompania? Nan tambe tin kompania, si. Nan tambe ta schrijven? Of un kòrda riba nan? No, nos, kada isla responsabel pa nan propio kompania di gobièrnu. Dus mi no sa kon e gobièrnu di Saba ku Statia Ku nan ta A organisá nan. Eksaktamente. Mi no sa si nan tin mesun sistema ku nos tin ántes òf nan tin un sistema nobo. Mi no, nos no a informá esei. Oke, esaki ta zuiver pa Boneiru so. Zuiver pa Boneiru so, si. Zuiver pa Boneiru so. Direktornan. Pasobra mi tambe ke bira direktor. No tin kurso pa direktor? No. Pasobra un statutair direktor tambe ta mester sa ku ta un otro direktor ku ta un direktor direktor. Si, esei ta bèrdat, pero e direktor ta mas bien a base di e lokual ku bo por pa bo bo preparashon ku bo tin, bo ta bira direktor. Anto e siña deal ku nos a, lami bisa asina aki, promé ku esaki nos a duna kuater sekshon Pa esunnan existente, directornan cu Y RVC. y RVC existente, pa nan sa Fresh up nan. fresh up nan, cierto temanan nos a pasa door di dje, ki bo houden mester ta como directeur, ki ta bo rol, ya pa bo no subi tereno di Raad van Commissaris y Raad van Commissaris tampoco no subi tereno di bo, y pa bo corda tin un aandeelhouder, ya, tin cierto cosa cu bo por haci depende e e montante. Ya, pa bo kuminsá ku proyektonan anto bo no a pidi un akuerdo serka bo aandeelhouder òf serka bo raad van commissaris. Si, tin sierto limite. Si, nos ta hasi kuater sekshon, ex masterclass, kuater masterclass pa esunnan ku tabata sinta kaba riba e stulnan ei. Ya. E trabou ta un reto, pero loke ta hasi e trabou bibia atraktivo ta su kompensashon. Kuantu mi ta haña di dje? Ta públiko? E kompensashon di Raad van Commissaris kiko nan ta gana? Si, ta públiko, si, si. E máksimo ku un Raad van Commissaris paña ta 833 dòler. Pa luna. Pa luna, máksimo. Anto un voorzitter 1250. Asina máksimo pa luna. Pero e ta e ta mak ta kua kompania? Mak ta kua kompania, pero depende bo tin un Pero motivá. dikon bo ta traha ku máksimo ri? Paso si bo ta un kompania chikitu, makina bo ta dos bia pa aña nos ta bini huntu, paki mi duna bo ochenta i tres dòler tur luna? Ah, ok. Ta depende e trabou, e kon intensivo e ta, kon grandi kompania ta, kuantu eksigí di bo, anto e ta kuminsá sa stipulá, hey, e bedrag aki ta e máksimo tantu. Ke men, ke men, ora bo san pone aweró un un aviso den koran, ta buskando un un miembro di komisariado pa Selibon. Mi konté kon un kompania chikí. Ta ta wòrdu bisá den e aviso ei kuantu sèn bo ta bin haña komo Raad van Commissaris. Nos no ta bot'é. Bureo di Lema ta bot'é. Ta e kompania mes. E Raad van Commissaris ta bot'é functieprofiel. E ta pone pago tambe un persona? Mi sa, mi no a mira niun ku pago bo ta den dje, bo sa, mi ta kere, mi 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 no a mira esaki. Ok. No ta un Pero exigencia. pero e criterio ta e grandura dje compania, e e cantidad di trabou lo determina si bo ta haña e maximo di ocho trinta i tres como miembro of i mil doshen i pico como presidente. Exactamente, si. Asina, ok. Si, si, si. E presidente di e comisario ta wòrdu scoge bou di otro, no? Nan mes ku nan mes. Depende e statutonan. Tin statuto bisa ku ta aandeelhouder tin ku wijs e aan. Tin ta bisa ku nan e hunta mes ta wijs un president I komisaris a aan. kita kompleto for di e pensamentu ku e diputado enkargá ta kualitat te kua presidente. Si, esei E ta ta existi mas. ta e ta den un dje statutonan mas mi rele pero ta un kos bieu ku mester wòrdu adaptá. Mi sa ta esun di di regata. De un di nan a mira cu diputado ta. Cualidad di cua presidente ta diciendo? Si, si. De cualidad di cua? Si. Bo por habri. Yes. Nos ta habri telefon tambe. Si, nos ta habri telefon tambe personan cu kier haci pregunta of inter inter Pero interpretá. awor ki no mas. Dus ningun tin diputado cu ta miembro di e raad. Di raad van commissaris. Ja. Miembro di conseho insular tampoco no por ta? No. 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 Pero ta extraño. Sí. Toch ta extraño? Bo ta extraño un miembro di raad. E di, e di nada haber directo. E ley ta bisa in de dienst di openbaar lichaam, ni tampoco, sí. Ah, lo, lo, lo ta para un caminda que por. Sí. Ok. Oyente, bo ta na liña. Nochi. Bo ta bra. Oyente, bo ta na liña. E nochi i na bo invitado un bon siman. Pa bo tambe. Bon siman. Tin de nochi un ta e meneer aki no na dies dies no un ta e a bandona su trabou. Si, si. Ta e a bando pa bandona su trabou pa motibu di e tres leynan. Pa su principionan, si. Pa principio. Anto kico el a keda traha na gobierno of nan a kitele for di No, no, trabou? el a keda traha. El a traha otro departamento. Awel meneer Fabien, Danki. mi no ta calla bo. Berdad, paso ami si ta kere cu tin un Dios ta existi. Y Akinan basi algo ku ta grandi. Mi a keda pensa kos ei masha hopi. Pasobra mi a bisa, Mira kon bo ta bandoná bo trabou, ku bo mester kuida bo famia i duna un bon edukashon na e pueblo aki. Mira kon bo abo ta kita for di trabou antobra pa bo sigui Mandamentu di Dios. Ya. Di mi deseo, ami ta bisa esaki ta un bon pensamentu pa e pueblo ku por mira ku tin un Dios ta existi i Dios bendiciona bo. Masha danki. Danki. Danki, si. Bo, esei ta un felicitacion apart di e programa. Nos a nos a pasa den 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 e hecho ku tur e pasonan ta wòrdu hasi ku boso a yega bo na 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 bini ku un opleiding. Na momento ku a nan pone asina aki, kua hunta di komisario na e momentonan aki mester hende? Bo tene fe bo kabes kisas, pero tin ku di mester? Si tin Segun mi ku mester. Bon Lab sigur di mester. Na Bon Lab ta volledig, nos tin bog. Selibon si e hende ba. Selibon mester. Ah, bog si, bog. Bog ta Pero mester. bog a haña raad van commissaris, Sí, dat tin sí, prome. bog, sí, bog ta tin, a baha, awor tin nobo, falta un hende na bog, falta un hende na TCB, bon laptop completo, Selibon mester di hende. Selibon ta un of dos? TCB no mester, TCB ta volledig. Selibon, Selibon awor ki ta un persona so tin. Un so tin, mes falta dos, ta tres nan ta, to? Si, juist. Falta dos, sorry, ok. Telbo mester uno, Opna, Ontwikkelingsbank Nederlandse Antillen mester di uno. Fundashon, wak di number mester di uno, ta bezig e proceso. Si, te sena si. Un, un pregunta mi tin di curiosidad, pakico OTB ta existi ainda? Nan cera OTB? BBT a tuma over? No, BBT no a tuma over ainda. Oh, sorry. Amo kere OTB ta existi mas. No, OTB ta existi, nan ta haciendo un bon trabou. Nos tin un Raad van Commissaris cu su Pero director. ki nan trabou ta mas? Nan ta traha cu fuel mas, no? Si. No, eso na airport ta kai boy, boy OTB. Ah, ma keda BBT a tuma esei na over? No. E parke ku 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 Royal ku bisa. Lo e tin ku bini den futuro, pero no ta zover E ainda. no ta ainda. No. Ainda ta OTB ta hasi. Si. So mi ta kòrda un tempu nan a bisa nan ta duna OTB sèn, e ta sera di ku sera tempu di di e gobièrnu anterior. Ta kiko pasa e OTB haña un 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 despues di e gobièrnu kuminsá ta mas aktivo ku su delinkuentenan OTB a haña un trans transformashon. Transformashon. Juist ku awoki ta di lokual ku ta tin a bai awoki den bon kaminda. Asta su jaarrekening tur kos ta bai anto e kompania ta funshonando mucho mas mihó. I no ta asina ku BBT a tuma nada di aktividatnan di OTB over? No. BBT ta un kompania lantá dor di gobièrnu hulandes? Eksaktamente. Oke. Lo tin un bini futuro si mi no sa, pero un bestuur bo dura mas detaye over dje parti aki. Si kuater kompanianan ku no ta aktivo, stichtingnan tambe ku bosan ta den proseso di likidá. Si, nos tin diferente, un ku bo ta den dje mes nos ta bezig kuné. Si, esun di stadion, si ta un. Esun di stadion, Karpata nos a likidá kaba, Diatel nos ta bai kuminsá ku. Aki ta Diatel? Di dialise ke sena antes na ya. Fundashon Fondo pa Kaminda Boneiru a wòrdu. Ah, Wegenfonds, si. Si, a wòrdu likidá kaba. Nos tin Markultura ku ta vergevorderd ku a wòrdu likidá. Ya, Finep osaka ta un dje proménan ku a wòrdu likidá. Cedrebo. Ah, si, tambe Cedrebo tambe a wòrdu likidá kaba. Tambe nos ta bezig kuné. Es un stand Stichting Beheer Exploitatie Sportterreinen. Sí. Esei ta esun ku bo ta Sí, dichi sí, toch? ku mi ta dichi. Esei nos ta bezig ta likidando, anto Fundashon Cedrebos, Finep ta likidá kaba. Nos tin kadastrenan ku ta un tiki mas kompliká, mester bai tuma atenshon p'e. Marikultura tambe ta kasi kla kaba. Ta eseinan. Awor un pregunta tambe práktiko, si e stichtingnan ei tin debe, Evaporá huntu ku e likidashon òf ta gobièrnu ta tuma e debe over? Un bon pregunta. Naturalmente e ta kompania di gobièrnu, si no por bo ta manera fayit wèr pa bo por ta salvo di esei, pero te no nos haña un kaso ku ta tin debenan ku gobièrnu mester. Bon, un di e debenan ku mayoria di nan lo tin mas bisa bo di nos mes ta belasting. Si, e kosnan, si, gobièrnu ta sigui kobra bo. Si, gobièrnu kòver esenan di esunnan ku tin. Ku a wòrdu likidá awor aki. Sí, pero e hecho ku bo no ta aktivo, pasobra e belasting no ta belasting pasobra ta bo bo debe belasting pero e ta eigenlijk ta boet. Sí, ta p'esei e e sí. E boet e Si bo paga e boet, bo ta paga e boet, por ehèmpel tambe tanten bo ta inskribí na Kamer van Koophandel bo ta keda paga e jaarlijkse fee ei. Dus tur e kosnan ei ta kumulá. Sí. Anto e gobièrnu huntu ku landa bo ta sèn un banda pa e gastunan ei paga nan i likidá nan. Si e stichting tin sèn na banko ainda. E ta bin tambe bèk pa gobièrnu. E gobièrnu tin ku. Si. Bo ta wak su statutonan si ke ta bisa. So tin statuto ta bisa ku mester bai na sierto dulanan, si no ta asina e ta bin bèk den e e fondo di gobièrnu. Nos tin oyente alia? Ok. Adora. Oyente bo ta na lia. Nochi bon tardi, Abel Zaragoza. Bon ta. Bon tardi na bo invitado. Bon tardi. Mi tin un pregunta no. Kiko por hasi pa e hendenan ku awor aki ku salaris ta bai oumentá òf mihó bisa e e òndes tantu ku ta subi ku e menernan tin un plan tambe pa yuda e hendenan pasobra wak tin hende bo sèmpel subi pero nan tin kontrol. Anto tòg nan ta keda debe kas, keda debe lus, debe awa, gasta tur sèn na kasino. Si nan tin un plan pa yuda e hendenan ku mester. yudansa òf sosten. Mi ta laga Esei so mi kontestá, pero si ku mi no te tema, pero mi ta laga kontestá bo si, pero te tema Awel ku nos si. ta traha. Sí, no. No, pero mi sa kon te tema, pero mi ta puntra si tin Ok, mi posibilidat. mi sa, mi ta laga kontestá bo si, si. Awel bon, Da, Pedro. danki. Sí, esei ta un pregunta over maneho eigenlijk. Anto mi ta kere Samenlevingszorg ta e directorado ku ta trata ku Schuldenproblematiek. Exactamente, ku tur eseinan. Dus mi ta amigonan tin maneho. Sí, di akseso. Akseso etcetera ku ta trata di yuda hendenan pa nan. I bèrdat un bon pregunta pero e ta kai bou di e topiko aki, e ta kai bou di bureau de limi tampoko, pero bèrdat maesen hey esei esen maesen sa kai for pobresa si mi no sa kon deal kuné pero no ta un kos ku ami ta bai ta over esei. Ok, nos tene oyente, mi ta bini riba bureau deelneming. Bureau deelneming. E ta e ta okupá ku kuantu hende? Mi so. Ta sufisiente? No, no. Ta kiko su su bezetting mester ta? Mi ta kere si nos tin dos i mei FTE lo ta sufisiente. Oyente bo ta alinea? Bon tardi nochi ta Betty Feulanda. Bon tardi señor Meshay. Bon tardi Betty. Aha. Mi ta mira e ta konta no, una falta uno uno uno, ma e konta shete shete la nos bisa ku Miembro ku falta. falta. Si. Ok. Mi ta haña e asun di HBO ei pa un suma di 833 ta un vergoeding e ta. Sí. Kon duru e hende ta kere ku un Raad van Commissaris lo te tra? Mi ta haña e kosnan ei asina averechts. Pasobra abo mester dediká hopi tempu, pasobra abo lo tin ku manehá e direktor di e kompania privá di. Bo ta haña nan ondergewaardeerd. Sí. Ja. Awor, mi ta haña, sí, mi ta haña un abuso, pasobra esei ta un vergoeding, un onderstand, ik weet het. Sí, sí, oké. Ta Pa bon, ami es bon un rest, ta bon pa onderstand. contesté ta. Paso, Paso tambe nochi, cuanto directeur di e HBO ei riba Boneiru den e fundacionnan sintai? Cuanto di directeurnan mes tin HBO? Awor bo ta, bo ta, bo tin cu paga 250, haña un les, anto des 250 nan recompensá bo cu 833. Awor e pregunta otro ta, tin garantia si mi bai sinta tuma e les e paga 250 cu mi lo haña un trabou di Raad van Commissaris? Hopi éxito, señor Michel. Bon, bon pregunta. Bon pregunta. Sí, bon pregunta. Prome pregunta ta, e ta considera cu nan ta Ondergewaardeerd. Sí, nos hasi, nos hasi un benchmark den Caribe wak otro islanan kiko nan ta paga, anto nos a bini na e bedrag es ku mi ta un tanto por shento di e salaris di un diputado. Ya, pero a hasi un onderzoek prome pa bini na e suma aki ku ta di ku ta mirando alrededor di nosotro hopi bon. No ta asina ku e e toezichthouder. E ta neto of bruto? Bruto. E ta paga belasting pa dje tambe? Si, dus Pa colmo. no ta asina ku e toezichthouder ta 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 dagelijks Bezig. bezig. Ya, ta ora e raad van commissaris bini huntu, depende e frecuencia. Ya, den praktijk bo tin un ta asina ku tin un. Pero e peso di un funcion bo ta midié tambe riba e responsabilidad di Ta E ta aansprakelijk. Si, ta responsabel. Ku e asina bo bai hasta sera. Si, ta p'esei, ta p'esei e e e invalshoek ta tambe pa bo ta den un raad van commissaris bo ke yuda bo pais, ya. Pasobra bo tin bo trabou. Ta banda di bo trabou bo ta hasiel anto bo ta un vergoeding pa bo onkostennan. Bon como den kua tempo nos ta den FINEB tambe e tempo ta duna nada. Dus nos ta gewoon vrijwilligers bo ta bisa ni pa e e e juice ke koffie ku nai nan no keda bai di akuerdo pa duna un vergoeding. Ya ta awor ke bin ku asta bai te na 833 dollar. E director no ta gana, e director tin su salaris. Esei ta e ta esun ku ta dirigi e kompania. Ante Raad van Commissaris tin ta controla ante esey ta bin nan tin na momento nan un compania Sí, lo a comprende, pero mi ta kere loke su pregunta ta mas inspira mirando e responsabilidad etcetera. Sí, e ta responsabilidad grandi pasobra por ehemplo den un stichting bo ta Pasobra un mi koe un telbo nos ta papia di miyones ta drei rond di mi koe un web miyones ta drei den anto hende tentacion ta grandi no. 833 mi ta wòrdu tentá pakiko ta bira kara otro banda? No. No, mi ta papia manera bida ta. Pero kuak Si bo duna un polis ku tin ku toezicht paga 1300 dòler, ke tin ku bai voedselbank, Pero imaginá mi ora ke pará bo ku e buta 300, mi sa bo dami 200 bai no. Sí, pero esaki no ta bo trabou, ya? Mi sa. Si ta, bo ta. No, pero ta bai ta pa e espíritu Sí, tras e pa pregunta. tras, sí, sí. No. El a punta tambe ku direktornan tin e eksigensia di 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 opleiding. El a bisa, el a puntra ku ta hbo. Sí, sí, bo mester tin e preparashon pa bo por okupá e funshon ei. Direktor no ta gana 833 dòler, No, no. direktor ta gana mas Sí, tantu basta ke esei. sí. Sí. Dus nan tambe mester tin mas. Nan tambe mester tin e e opleiding ei pa nan por mínimo esei. Pero esei ta RVC ta ta stipul'é. Raad van Commissaris ta stipulá e functieprofiel di un direktor. Di un direktor anto e avo ta stèl'e vast. Sa, sí, ta stèl'e vast, oké. Pero ta stèl'e vast adelantá? Adelantá. Oké, adelantá. Promé bo kuminsá wèrf bo tin ku manda pidi bisa bo ava ei mi ta bai buska un direktor ku ta kumpli ke e eksigensianan aki. Anto e ava bisa akort bo ta bai. Pa geruststellen je ke yamadó e ocho 33 ke 1250 a wòrdu vastgesteld dor di gobièrnu. Sí. Dor ku gobièrnu hasi su análisis, Aha, el nos a hasi un un konseho. benchmark, sí, un konseho riba dje ku sa kompará ku otro lugánan nos no doet ten onder, 833 ta bon. Oké. Pa, sí. Alright, alright. Het is wat het is. A E di misa, dos, e di dos ke la punto ta, ki garantia e hende tin ke bai les ke ta bira. Un bon pregunta, pa mi no trese un, un. Speransa falsu. Speransa falsu. No tin ningun garantia, ya. E, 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 e opleiding juist nos ke motiva yu tera pa dun mei. Pasobra, como leu, fe di nos a habri e opleiding aki pa por meld aan, e, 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 e interes ta hopi poko. Ora nos a bin radio kuminsá splika kesenan, Lo lanta. e ta lanta. Pasobra e por ta e pensamentu ta ya ta sierto hendenan so of No comprende. anto ta p'esei tin mayoria hende ku den Raad van Commissaris ta djafó, anto nos ke na lokal. Un hende Ja. ku bo steun bo isla bo ke duna un bijdrage, ya. Dus e opleiding ora bo kaba kuné no tin ningun garantia. Pues por ehèmpel si bin un vakatura nan ta buska un finansiero mi a vòlg e opleiding mi ta bin un sertifikado mi ta un hurista nan a tuma mi anke mi a vòlg e opleiding. E no tin ningun garantia, e idea ta pa motivá bo kita e vrees, pasa over dje drèmpel i subi e kualidat. Ke por ta posibel pa e oyente komprende bon, amo a bai opleiding, mi a mi sertifikado, ma ben shei bai opleiding, a bai habri un vakatura, pero ben shei, mi ta duna ehèmpel, ta un eksperto master degree finansia. Nos tur dos a solisitá. Mi tur dos ta yu tera tambe, kuminsá. So den preferensia mi ta kere riba dje. Por ta bien posibel ku mi ta mira nan nombra un hende ku no ta ariba e kurso. Eksaktamente, si. Si, por. Ok. Por. Dus e kurso no sey ki men ku ora bin un vakatura bo ta hañ'é, pero e ta prepará bo pa e trabou si nan tuma bo. E kurso ta juist pa motivá bo. Ey te saki di trabou, ah, ok, te sey, ok, mi ta mas difísil, ok, mi tambe ke dun mei ora pa motivá bo solisitá pa e kasi sinkuenta posishonnan ku tin ku mas tantu hende inskribí lokal por solisitá riba nan. Esei ta e motivashon. So awor aki e mayoria di miembro di Raad van Commissaris no ta di Boneiru? No, ta di afó. Hopi ta bula fe Kòrsou, fe Hulanda, hasta. Eksaktamente. Por tin boneriano pero biba pafó tambe. Tambe si. Tin tin komo un bintikuater nan ku ta djakinan mes biba kinan pero mayoria sobrá ta di afó. Ta di afó, Si. ok. Anto e Ku nos ta nos ta kontentu ku nan nogmaals. Lógiko, lógiko. Ta nan mi yuda ora nan ta kinan. Eksaktamente, si. Di modo di hasi. Ok, ora mi ke pa bo wrap up, kiko bo ta manda bisa esunnan ku tin ku mañan, otro mañan, osea di sete esun Sí, esunnan ku ta skuchando i ku por ta dor di e kòmbersashon aki pa motivá pa duna un man na bo isla den un kompania di gobièrnu, porque lo bo ta willing den futuro si un vakatura habri solisitá riba dje, tende awe bo por manda bo kar solisitut Na? Na riba e e website di gobierno, Sí, Bonaire Bonaire Gov. Gov. Juist, e nan bo ta haña e link. Link ta Anto, deelnemen, hè? sí, anto bo ta mira e dos email adres, un di mi, george punt menshey at bonairegov dot com, pero riba e link bo ta mira e exigencianan, manda bo CV i bo motivacion di kon bo ke volg e opleiding ei. Si bo Oké. bisa mi ke volg e, pasobra bo ke duna un bijdrage den den un futuro, ya. Anto di nos ta mañan ku Dios ke mes ta skucha ta kende sunan tur ku a wòrdu Skohé? skohé pa partisipá na e opleiding aki. Ta binti lo wòrdu skohé. Binti lo wòrdu skohé, anto dos novèmber nos tin nos promé virtuele Enkuentro introductie diesinku di novèmber. Dus e hende wòrdu skohé ta haña e Teams, ta Teams òf web app? Teams, si. E ta haña e link pa nos introductiebijeenkomst e na na dos di novèmber, anto diesinku di novèmber nos ta ranka sali. Ke men, ta bon pa e hende sa tambe ku ta traha den sektor privá ku si bo wòrdu yamá pa bini na e dia dia dos ei, ya kaba kuminsá kombersá ku bo dunadó di trabou. Eksaktamente, si. Ku bo tin mester ei dos bia pa siman. Dos bia den un luna, kada Dos kuat bia kada den un kuater siman, dos bia den un luna di dos or pa sinku or. Bo mester dje oranan ei pa. Pa bo ta presente físikamente. Físikamente na e. E lèsnan ku ta físikamente. E lès ku ta físikamente. Ta bai tin lès virtual tambe. Tin seis virtual, si. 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 Oke, pero nan ta den mesun ora si? Si. Virtual? Ka tin ta varia, pero mayoria Ta den mes ta un den dos pa mes sinku. un dos pa sinku, si. Oke. Si. Bueno, nan ende los, nan los aña. Nan ta e lista ku tur e lèsnan, ku tur e temanan, ki kua profesor, kua ta duna e lèsnan tambe, si bo lo haña tur esakinan. George, kere ma bo danki. Danki na bo pa. Espero ku tur hende a komprondé, e tabata loud and clear kiko ta e idea, ta pa motivá bo, pa bo no tin miedu, pa bo sa ku bo tambe por ta un miembro di hunta di komisario di kualkier e kompania di gobièrnu i òf di un fundashon ku gobièrnu tin, pa bo duna bo kontribushon komo boneriano bibá inskribí aki den kontrolá, supervisá maneho di nos kompanianan di gobièrnu i nos fundashonnan ku gobièrnu ta doño di dje. Pens'é, tin un oportunidat pa bo. Bai p'e. Mas mihó mi no por a bis'el. No. Danki. Danki. Nos bisa te mañan ku Dios su poder. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.